Longc zuqc daaih laanh yaac guangc laanh nyei zuiz. Oix zuqc ziangh oix njoux Ziouv Yesu, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv laanh, zuqc zoux hnyouv ndaauv, zuqc zoux hnyouv longx, guangc nqoi zoux maux ceng hungh nyei hnyouv. Maaih Ziouv nyei waac mbuo cingx haih zoux. Mbuo zuqc maaih zien leiz, maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Weic hnamv Yesu cingx jiex baamh gen, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih njien-youh. Duqv nzengc lungh ndiev daaih ganh nyei ziangh maengc, gengh maaih lamh longc, gengh yaac maaih ziex zingh. Mbuo zuqc zuov Ziouv maaih hnamv nyei hnyouv. Tov Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Hnamv mienh mbuo zuqc a'hneiv zien leiz, hnamv maaih a'hneiv zoux waaic nyei sic. Weic hnamv Yesu cingx jiex baamh gen, maaih Ziouv nyei hnamv yietc liuz maaih njien-youh. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei ziangh maengc, gengh maaih lamh longc, gengh yaac maaih ziex zingh. Mbuo zuqc zuov Ziouv maaih hnamv nyei hnyouv. Tov Singx Lingh dorh ei Ziouv Yesu. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz za'gengh haiz loz hiuv haic, benx lengc jeiv nyei muonz, aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Laaix laaix mangc gaax maaih haaix dauh fin-saeng daaih caux mbuo yiem naaiv fai? Meih zorqv yie deix fin-saeng mbuo, zorqv yie deix mienh muoz oc laaix aac. A'hneiv oc, ih muonz aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih muonz se benx leiz-baaix nyeic oc, leiz-baaix nyeic mv baac mbuo duqv nzuonx daaih buangh doic lengc jeiv nyei. Hnangv naaiv lengc jeiv nyei ih muonz mbuo buatc naaiv deix buo dauh fin-saeng duqv bieqc naaiv a'hneiv zipv oc, a'hneiv zipv. Naaiv maaih Wuonh Cing fin-saeng, maaih Tong Kuon fin-saeng, aengx maaih Tong Bangc fin-saeng, ninh mbuo buo dauh bieqc daaih buangh doic yiem naaiv caux jienv mbuo ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc yietc norm hoc-dauh ga'kaeqv. Zeiz nyei oc, norm hoc-dauh naaiv mv zeiz ba'tong nyei hoc-dauh laah. Za'gengh benx ndau maiv ndo haic nyei hoc-dauh, ndo haic nyei jauv, yaac caux mbuo mienh mv fingx naaic za'gengh gorngv taux gorn-baengx, gorn-nyuonh, gorn-ndoqv nor za'gengh ndo haic nyei jauv. Naaiv hnamv daaih ih muonz nyei ndau wuov hoc dauh nor za'gengh aqc nyei, mv hiuv duqv, mv maaih haaix dauh la'guaih haih hiuv duqv norm gorn-baengx fai hiuv duqv mv deix jauv za'gengh la'guaih zorqv daaih haih gorngv nyungc. Nor cingx daaih hnamv daaih i buo dauh fin-saeng dongh heuc daaih naaiv, mv deix buo dauh nor haih gorngv aqv. Laah, meih yaac haih gorngv, yie yaac haih gorngv lorqc. Weic zuqc naaiv lengc jeiv nyei ih muonz mbuo mangc norm hoc dauh juangc jienv hoqc, hoqc norm hoc dauh gorngv taux mbuo Iu-Mienh zaangc ong-taaix nyei gorn-baengx se yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm ziangh hoc zaangc daaih liuz mbuo hnangv haaix nor zaangc mienv nyei jauv lo haaix. Hnangv nor mienh muoz mbuo bieqc daaih oc, buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih hneiv oc, zinh mbuo bieqc daaih oc. Ih muonz mbuo yiem naaiv buangh doic yiem naaiv 6 hlaax 13, 2023 liuz, mienh muoz mbuo bieqc daaih mbuo juangc jienv oc jiu tong fungx cuotv bun mbuo nyei mienh muoz oc, muoz-doic, dongh mv gunv sienx nyei oc, mv sienx nyei, bun ninh mbuo haih duqv bieqc daaih, bun ninh mbuo haih duqv juangc jienv mangc taux norm hoc dauh gorngv taux zoux hnyungv mbuo Iu-Mienh haaix norm gorn-baengx dongh mbuo jiez gorn zaangc mienv fai oc, hnangv naaic nor liuz aeqv, zaangc ong-taaix nyei gorn-baengx mbuo hnangv haaix nor zaangc liuz aeqv, ninh nyei jauv-louc se yiem haaix jiez gorn daaih oc, hnangv naaic nor oc, bun mbuo duqv hoqc hiuv, bun mbuo duqv buatc taux oc Ging-Sou ndaangc mbuo duqv wuov jiex daaih wuov oc, mbuo duqv mangc taux Ging-Sou Tin-Hungh hnangv nor jiez gorn zeix lungh zeix ndau, yaac mbuo hnangv haaix nor zaangc Ziouv Tin-Hungh liuz aeqv, mv baac mv deix nqa'haav liuz mbuo hnangv haaix nor bungx ndortv oc, bungx ndortv Tin-Hungh, mienh, baamh mienh bungx ndortv zaangc Tin-Hungh nyei jauv liuz aeqv, nqa'haav cingx daaih aengx lorz buatc mienv fai aengx daaih zaangc, mv horpc zuqc zaangc Tin-Hungh mv baac mv zaangc, mv baac aengx daaih zaangc mienv. Hnangv nor mbuo oix mangc gaax naaiv ninh gorn-baengx yiem haaix liuz nqa'haav oc, caux jienv naaiv deix buo dauh fin-saeng dongh ninh mbuo oix bun mbuo dorh jienv mbuo mingh mangc taux deix naaiv deix jauv-louc jiez gorn nyei gorn-baengx hnangv haaix nor liuz ninh hnangv haaix nor maaih eix leiz nyungc hnangv naaic nor. Liuz lengc jeiv nyei oix bun mbuo duqv hoqc hiuv liuz aqv, nqa'haav naaiv deix fin-saeng dongh ninh mbuo mangc buatc liuz nqa'haav ninh mbuo buatc gorngv, ov, naaiv deix dongh mbuo Iu-Mienh zaangc nyei oc, maiv maaih gorn-baengx nyei oc, fai tengx duqv nyei liuz nqa'haav ninh mbuo cingx daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor oix bun oc mienh muoz dongh mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv mangc oc. Hnangv naaiv nor mienh muoz, naaiv se oix bun meih mbuo duqv buatc taux mv zeiz dorh daaih gorngv doqc fai, mv baac dorh daaih bun zaah mangc bun mienh muoz duqv hnamv taux deix oc, gorngv mbuo zaangc ong-taaix nyei gorn-baengx naaic yiem haaix norm dorngx jiez gorn daaih, maaih yietv maaih nyeic nyei fai, zien-zien maaih gorn-baengx nyei fai, liuz mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv oc. Liuz aengx mangc gaax gorngv taux nqa'haav mbuo aengx mv deix hnangv mv deix dongh fin-saeng ninh mbuo duqv, nqa'haav ninh mbuo duqv hoqc hiuv Tin-Hungh liuz ninh mbuo daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor naaiv se benx oix jiu tong bun mbuo duqv mienh muoz oc. Maaih deix weic zuqc hnangv gauh camv dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix, nqa'haav ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gengh benx zeix maanc muotc nyei Ziouv, liuz horpc zuqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo cingx daaih guangc naaiv deix ong-taaix, guangc ndie-maac nyei jauv, zaangc ndie-maac nyei jauv liuz aeqv, sienx nzuonx daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh liuz, oix muonz oix bun naaiv deix fin-saeng mbuo porv mengh deix bun mbuo haih duqv bieqc hnyouv gorngv gengh zien naaiv deix jauv oc, dongh mbuo zinh ndaangc mbuo zaangc naaiv deix jauv naaic ninh za'gengh maiv maaih gorn-wuonv ndoqv nyungc, gorn-wuonv, gorn-baengx wuonv wuov nyungc hnangv naaic nor, hnangv nor oix dorh mbuo daaih juangc jienv mangc deix naaiv deix hoc dauh oc, gorx-kaeqv. Yie hnamv daaih, yie ganh yietc benx yietc dauh oix zuqc hoqc hiuv taux ong-taaix joux waac, ong-taaix naaic hnangv haaix nor. Mbuo haaix diuc mbuo zaangc mbuo nyei ong-taaix fai nyei jauv nyei gorn-baengx aqv. Maaih ziex nyungc yie hiuv lorqc laah, yie yiem Janx-Lomc ba'lauh lauh haic. Liuz naaiv gorngv taux ong-taaix naaic se mbu'ziex doic zungv hiuv naaiv, dangh fin-saeng mbuo mbuox lorqc. Hnangv nor bun fin-saeng mbuo buangh deix mienh muoz maah laah. O, hnangv nor se bun naaiv deix buo dauh fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. Hnangv naaic nor, tong gunv fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. O, laengz zingh camv oc. A'hneiv duqv buangh i dauh fin-saeng yiem naaiv fienx taaih yaac duqv bieqc daaih yiem naaiv fienx taaih duqv buangh ziex bung ziex louc nyei mienh muoz doic camv haic. Laengz zingh camv oc. Yie ganh nor yaac maiv puix faaux naaiv daaih gorngv deix waac, mv baac Tin-Hungh longc nyungc za'eix duqv yie duqv bieqc naaiv daaih a'hneiv nyei, laengz zingh camv. Yie nor oix gorngv taux ziex nyungc jauv nyei, yie gorngv taux mienv nyei gorn-baengx aqv. Dangh gaax yie taan deix deix jauv oc. A'hneiv yaac hec duqv buangh fin-saeng mbuo yaac duqv yiem naaiv gorngv deix waac. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, laengz zingh naaiv tong gunv fin-saeng yiem Janx-Zei deic-bung oc, yiem wuov jiex baqv bung orqc. Hnangv naaic nor, yiem maaih i dauh yiem baqv bung, aengx maaih dauh yiem ndiev naamh bung orqc. Yietc zungv buo dauh zungv yiem Janx-Zei deic-bung fai Việt Nam deic-bung orqc. Hnangv naaic nor, nor da'nyeic dauh tov Wuonh Cing, Wuonh Cing fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. A'hneiv zorqv yie gorngv kaeqv fin-saeng, zorqv yie wuov, Lai fin-saeng. Aengx a'hneiv zorqv yie yietc zungv mienh muoz doic yiem go yiem fatv yiem naaiv lungh ndiev oc, ih hitv ninh mbuo duqv bieqc daaih mangc jienv naaiv. Zorqv yie meih mbuo oc, baengh orn muonz yiem yie mbuo Việt Nam, maaih deix baengh orn hnoi, baengh orn ndorm. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Yie se Wuonh Cing, Dangc Wuonh Cing yiem naaiv Naamh Bung, Đắk Nông saengv. Naaiv nzunc yie duqv a'hneiv aengx bieqc dienx taaih yiem da'nyeic nzunc, caux jienv meih mbuo jiu tong deix ih muonz se gorngv taux zaangc ong-taaix nyei gorn-baengx hnangv haaix ih dangh yie mbuo maanc maanc gorngv deix mbuox meih mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, Wuonh Cing fin-saeng oc, duqv bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic. Fih hnangv nyei oc, aengx maaih yietc dauh oc, bieqc daaih caux jienv mbuo buangh doic yiem naaiv. Nor Tongv Baaux fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz oc. O, laengz zingh oc. Zorqv yie i dauh fin-saeng, yaac zorqv yie yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev norm-norm ziex norm guoqv nyei mienh muoz oc, longx hnyouv haic. Aengx duqv bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih, duqv caux jienv mbuo jiu tong gorngv deix waac. Liuz yaac a'hneiv laengz zingh i dauh fin-saeng zipv yie mbuo bieqc, duqv bieqc daaih caux jienv meih mbuo yiem naaiv gorngv deix taux mbuo zinh ndaangc hnoi fai ziex doic mbuo zaangc ong-taaix nyei jauv. Yie haiz zaangc daaih liuz mbuo maiv haaix nor guangc ong-taaix, dangh maaih bun i dauh fin-saeng gorngv ndaangc, yie gorngv deix nqa'haav laai gorngv taux guangc fai mv guangc naaiv orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh yie mbuo yietc zungv oc, ziex norm guoqv nyei mienh muoz. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, buo dauh fin-saeng oc, Tong Kuonv fin-saeng, Wuonh Cing fin-saeng caux Tong Baaux fin-saeng. Laengz jeiv nyei naaiv deix buo dauh ninh mbuo benx sipv mienv mienh oc, benx sipv mienv ong. Liuz maaih deix benx zoux sai nyei mienh oc, hnangv naaic nor zingh zoux sai zoux domh mienv, zoux mienv hlo nyei mienh. Mv baac weic haaix diuc nqa'haav ninh mbuo guangc mienv liuz aeqv, ninh mbuo daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv nor. Ih hnoi oix dorh ninh mbuo buo dauh juangc jienv taan deix oc, gorngv taux deix weic zuqc zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh oc, mbuo nyei Iu-Mienh weic haaix diuc, haaix norm ziangh hoc, haaix norm gorn dongh mbuo mingh lorz mienv yaac zaangc mienv, zaangc ong-taaix liuz, yiem haaix norm ziangh hoc liuz, lauh ndaauv taux haaix liuz, nqa'haav oc, hnangv haaix nor liuz, maaih gorn-baengx nyei fai maiv maaih gorn-baengx liuz, nqa'haav ninh mbuo naaiv deix fin-saeng liuz, ninh mbuo cingx daaih guangc mienv, guangc zaangc ong-taaix nyei jauv liuz, daaih lorz buatc Ziouv Tin-Hungh liuz, daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, dongh zien nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, zeix maanc muotc, zeix mbuo baamh mienh wuov dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor se oc bun mbuo koi hnyouv daaih juangc jienv hoqc hiuv jienv mingh oc, hoqc hiuv jienv oc. Hnangv naaic nor, hnangv nor norm ziangh hoc mbuo ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix ziangh hoc nor mbuo daux gaux ndaangc oc. Nor mbuo gamh hnyouv daux gaux oc. Ih dorh mbuo daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng taaih meih, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Meih se dongh zeix maanc muotc nyei Ziouv. Meih se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc. Yie mbuo ceng taaih meih. Yie mbuo baamh mienh horpc zuqc buoqc zaangc yaac ceng taaih meih, sienx kaux meih. Mv baac weic zuqc yie mbuo zuqc baamh mienv Saadaan nduov yie mbuo ndortv njiec zuiz, horpc zuqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, lorz Ziouv Tin-Hungh, mv baac yie mbuo mv zaangc Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo mingh zaangc yiem naaiv baamh gen jiex mingh jiex daaih nyei mienv fai, fai zaangc ong-taaix nyei jauv fai. Mv baac gengh-zien ih muonz yie mbuo oix hoqc hiuv taux, bun mienh muoz duqv hoqc hiuv taux gorngv gengh-zien maiv maaih ong-taaix yaac maiv maaih diex maac dongh mbuo haih zaangc duqv taux. Hnangv naaic nor tov meih ganh dorh jienv yie mbuo yaac tov meih ganh bun qaqv bun cong-mengh taux naaiv deix buo dauh fin-saeng, bun ninh mbuo haih maaih cong-mengh yiem Ziouv Tin-Hungh daaih weic oix taan deix naaiv deix yietc nyeic bun mienh muoz haih duqv bieqc hnyouv, dongh ninh mbuo yiem jienv loz nyei zaangc, yiem naaiv zaangc jienv ong-taaix nyei naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz, bun ninh mbuo haih duqv hoqc hiuv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv, weic bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv, yaac bun ninh mbuo duqv zieqv taux gorngv zaangc ong-taaix nyei jauv naaic gorn-baengx se wuonv fai mv wuonv fai hnangv haaix nor daaih. Hnangv nor tov meih ganh tengx dorh jienv oc, dorh jienv yie mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc. Hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv mienh muoz hnamv jienv gorngv mbuo oc duqv mbenc jienv oc, mbenc jangx yaac a'hneiv oc, a'hneiv zieqv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc bieqc taux naaiv Mienh dienx taaih daaih ih muonz oc, juangc jienv buangh doic yiem naaiv leiz-baaix nyei, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic, aengx buangh naaiv deix buo dauh fin-saeng ga'kaeqv caux jienv oc, mangc gaax ih muonz mbuo nyei hoc dauh gorngv zaangc ong-taaix nyei gorn-baengx. Hnangv nor mbuo oix daaih mangc taux gorngv mbuo baamh mienh haaix norm ziangh hoc, haaix norm dorngx dongh mbuo baamh mienh gorngv zaangc ong-taaix fai jiez gorn zaangc mienv daaih nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor, tov Tong Kuon fin-saeng aac, tov Tong Kuon fin-saeng jiez gorn taan deix ndaangc porv mengh deix bun yie mbuo duqv bieqc hnyouv taux naaiv oc. Liuz dangh nqa'haav mangc gaax orqc, Wuonh Cing fin-saeng caux jienv Tong Baaux fin-saeng aengx maaih haaix norm dorngx jaax gunv caux jienv jaax oc. O, a'hneiv nyei zorqv yie i dauh fin-saeng oc, zorqv yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, gunv laaic yiem yietc norm guoqv fai nyungc norm guoqv nyei, yaac yiem ndanc norm dorngx, mbuo a'hneiv duqv bieqc naaiv daaih gorngv taux ih muonz hoqc taux norm zaangc ong-taaix nyei gorn-baengx. Zien nor yie oix gorngv deix norm gorn-baengx se maiv zien maaih gorn-baengx ndongc haaix longx. Naaic se yiem jiez gorn lungh ndiev mienh, dongh wuov ninh mbuo jiez gorn maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, baamz zuiz liuz zuqc ndortv njiec zuiz gu'nyuoz mingh, zuqc daic. Daic liuz ninh mbuo lingh wuonh maiv lamh mingh haaix yiem aqv, maiv lamh lorngx, maiv maaih dorngx mingh, maiv maaih jauv mingh. Ninh mbuo baamh mienh nyei eix hnamv cuotv daaih ziouc zorqv zaangc, zorqv daaih zaangc buov hung nor lorqc. Wuov norm ziangh hoc ninh mbuo buov hung aqv. Jiez gorn buov hung zaangc, zaangc nyei ziangh hoc se ninh mbuo zoux faix nyei, mbuo gorngv zaangc buov hung zaangc hnangv. Jiez gorn deix mienv Saadaan naaic ninh hiuv duqv gorngv, meih mbuo oix zaangc se oix zuqc ei yie nyungc. Se dongh norm ziangh hoc jiez gorn laaix, yie gorngv mv maaih gorn-baengx se mv duqv hiuv duqv dongh haaix norm ziangh hoc ninh weic zuqc ninh nyei mienv nyei sou ziex longx ziex kapv, mv baac ninh mv maaih norm dorngx gorngv taux haaix zanc zaangc mienv, haaix zanc jiez gorn ninh mv gorngv. Cingx daaih mbuo hiuv gorngv laaix ninh nyei gorn-baengx laaix mv wuonv nor. Ninh mbuo zaangc buov hung ong-taaix fai die maa laaix daic, ninh mbuo zungv dorh se biopv liuz ninh mbuo zungv heuc norm wuonh daaih buov hung. Buov hung liuz zuqc mienv nduov ninh mbuo aengx gorngv, meih zaangc nyei se oix zuqc zaangc maaih yietv nyeic. Caux mv dauh Lucifer naaiv ninh se maaih 10 norm mbuox. Zaangc mienv nyei waac Ging-Sou wuov, yiem wuov sou mienv sou gorngv, juov bien 10 hlaax ninh maaih norm mbuox heuc wuov Nyutc Hungh yaac ninh, Saadaan yaac dongh ninh aqv. Ninh juov bien 10 hlaax ninh heuc, maaih norm mbuox heuc Zaangh Daanh. Ninh heuc zaangc mienv se oix zuqc zaangc Zaangh Daanh, Haah Daanh, cingx taux maaih da'nyeic da'faam dauh se heuc, sipv mienv nyei sou gorngv M'longh. Six maengc naaiv se M'longh se maaih biaa dauh. Six maengc se gunv goux fu-sux deix laaix. Liuz cingx daaih maaih nzox zouv hnaangx zouv lai bun ninh mbuo nyanc, cingx daaih heuc mbuo nyei ong-taaix, cingx taux mbuo nyei jaa-fin norm gueix gorn zaangc. Ninh heuc bun dauh Zaangh Daanh laaix koi baiv daaih heuc mbuo nyei ong-taaix laaix se heuc jaa-fin. Mv zeiz gorngv zien fai laaix nor jaa laaix se gorngv ninh hlo nyei nyungc nor jaa. Zaangc jaa-fin, jaa-fin liuz gorngv aengx maaih mienh hungh hnangv laaix nor zaangc jienv daaih liuz, jienv daaih ninh gorngv, zuqc Saadaan nduov ninh mbuo gorngv, meih mbuo oix zaangc jienv nor, oix zuqc oix butv zoih, oix zuqc meih nyei ong-taaix naaiv mv maaih lui-houx zuqv nor. Aengx oix zuqc lorz lui-houx bun ong-taaix zuqv. Hnangv laaic nor mienv nyei gorn-baengx ninh hnangv laaic nor nduov mbuo baamh mienh zaangc ninh nyei se mv hiuv duqv haaix zanc mv baac ninh maaih eix leiz hnangv laaic. Cingx daaih aengx heuc ninh mbuo mingh lorz mienv nyei lui-houx se longc zeiv zaangc mienh waac daaih. Heuc gueix gorn zaangc haengh fei. Zaangc haengh fei se gauh faix deix nyungc aengx cuotv mingh aqv. Mbuo oix longc butv zoih longx aengx zuqc zaangc faam-cing hnangv naaic. Aengx zaangc faam-cing, faam-cing se maaih 13 zaengx mienv. Hnangv laaic nor zaangc jienv deix, mbuo laaic gaux aqv. Meih gaux meih zaangc aqv, zaangc jienv meih butv zoih aqv. Hnangv naaic, liuz ninh aengx maaih nyungc za'eix, da'faam nyungc za'eix se mbuox mbuo baamh mienh, meih maaih deix nzoih aqv, meih oix butv zoih nor, meih oix zuqc guiex gorn douc sai. Meih guiex gorn nor se yiem faix guaax dang, guaax dang liuz, aengx oix longc hlo aengx faaux da'faam kang, da'nyeic kang se douc sai aqv. Douc sai se benx loz-guon nyei dorn-jueiv aqv. Meih zoux nyanc hopv yaac longx aqv. Meih muoqv nyaanh zinh yaac ziouc aqv, yungz dauh sai yaac wangc aqv. Hnangv naaic nor se mbuo baamh mienh guiex gorn zaangc jienv daaih. Liuz maiv duqv ziex cin doic yiem laaic guiex gorn zaangc mienv nyei ziangh hoc hnangv laaic aqv. Liuz aengx yiem dongh wuov E^li^yaa daux gaux nyei ziangh hoc fih ndaangc laaic ninh mv gorngv cuotv taux naaiv deix jauv, ih zanc mbuo doqc Ging-Sou cingx baac maaih. Liuz deic-bung haanz ninh gorngv yienh maux nyeic ninh tin deic haanz. Dongh laaic nor ninh mbuo kouv daaih mv maaih ga'naaiv nyanc aqv. Ninh mbuo ziux bun nzaanx daaih. Maaih deix yiem, ninh mbuo gorngv ih zanc yiem yie mbuo Việt Nam nyei mienh gorngv yiem domh ziouv koiv ngaanc piuh gueix koiv. Ninh mbuo aengx piuh gueix koiv, aengx yiem wuov wuom-maeng laaic douc nzangv guiex, Saadaan aengx laaic duqv ninh mbuo biaux ninh aqv. Dauh nyungc zaangh daanh ninh aengx daaih zunc lorz buatc, aengx borngz zoux borngz nziaaux daaih hlo bun mbuonc wuom, ninh mbuo haih ndortv nzangv aqv. Ninh mbuo maiv lamh kaux, ninh mbuo aengx jangx zuqc yiem wuov domh ziouv hnangv naaic, ninh mbuo zaangc guiex ong-taaix, ninh mbuo cingx daaih aengx heuc m'jiex mienv daaih laengz houv nyunc, houv jienv bun yie mbuo guiex duqv, yie mbuo ziouc guiex mingh, yie mbuo yiem haaix yie mbuo aengx ziec bun meih. Naaiv laengz nor mienv aengx laengz beu ninh mbuo aengx guiex piuh guiex koiv daaih taux, cingx daaih cuotv daaih aengx maaih aengx guiex gorn zoux norm ndaangh. Fai gorngv yiem yie mbuo Việt Nam gorngv zoux ndaangh. Zoux ndaangh nyei ziangh hoc se wuov ziangh hoc ninh mbuo gorngv maaih deix cuotv daaih liuz mv maaih haaix nyungc saeng-kuv yaac mv maaih. Ninh mbuo mingh wuov lomc mingh zaeng, maaih deix zaeng duqv norqc, yaac ih zanc naaiv fiou gong-daqv yaac fiou longc jai, maaih deix zaeng duqv nauz ninh mbuo longc dungz daaih fiou. Naaiv se gorn-baengx se yiem laaic daaih oc, mv hiuv duqv gorngv, yie yaac mv buatc haaix yiem mienv nyei sou mv gorngv taux gorngv yiem haaix hnyangx haaix zanc. Ninh gorngv loz-hnoi hnangv. Loz-hnoi nyei gorn-baengx se laaix ninh mbuo maiv lamh kaux daaih, zaangc laaix daic liuz, ninh mbuo mv muangx waac zuqc daic, Tin-Hungh houv jienv maaih daic liuz mv duqv caux Tin-Hungh yiem, zuqc yiem wuov ndaamv-jauv, yiem wuov ndau-lomc maaih deix yaac hinc yaangh cuotv daaih nyiemv. Naaiv ninh mbuo cingx daaih buoqv heuc daaih buoqv hung zaangc laaix oc. Guiex gorn gorn-baengx nyei se buatc hnangv wuov piuh guiex koiv nyei zaangc zingh ih zieqv wuov ninh gorngv deix bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv ninh mbuo zaangc se yiem norm laaix ninh mbuo mv lamh kaux daaih, laaix ninh mbuo zuqc ndortv njiec zuiz gu'nyuoz, zuiz bun ninh mbuo kouv hnangv laaic, ninh mbuo se laengz zaangc duqv laaic duqv mienv haih njoux ninh mbuo, laaic duqv ninh mbuo ong-taaix laaic zaangc liuz ninh butv fin, haih njoux duqv mbuo hnangv naaic nor zaangc jienv doic jienv doic daaih. Yie gorngv deix mienv nyei gorn-baengx hnangv naaic hnangv. Mbuo deix tengx jaa deix fai haaix dorngx dorngx bieqc hnyouv jaa deix oc. Yie gorngv naaic. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Naaiv Tong Kuon fin-saeng oc, duqv dorh mbuo duqv mangc taux deix ninh mbuo, mbuo baamh mienh fai mbuo Iu-Mienh oc, hnangv haaix nor zaangc ong-taaix, hnangv haaix nor jiez gorn sienx mienv daaih oc. Hnangv naaic nor dongh mbuo guangc Tin-Hungh zeix mbuo daaih wuov dauh mv baac daaih lorz taux naaiv deix mienv liuz hnangv haaix nor zaangc. Weic zuqc gin-jien oix porv mengh gorngv ninh mbuo hnamv jienv gorngv, o, naaiv deix zaangc naaiv deix ong-taaix oc, mv baac ninh mbuo mv bieqc hnyouv gorngv naaiv zien ninh mbuo ong-taaix fai mv zien. Hnangv naaiv nor aengx mangc gaax Wuonh Cing fin-saeng aac, Wuonh Cing fin-saeng aengx mangc deix maaih deix haaix nyungc aengx oix jaa taux dongh a'jang Tong Kuon fin-saeng gorngv taux fai oix aengx maaih hnyouv tipv deix. Yie maaih deix oix jaa gorngv taux dongh wuov mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz ndortv njiec zuiz wuov yiem naaic daaih. Naaic zinh ndaangc yie mbuo zaangc mienv, zaangc ong-taaix nyei ziangh hoc yie mbuo maiv hiuv taux naaic. Ih zanc cingx daaih sienx Tin-Hungh daaih hiuv gorngv buatc Ging-Sou gorngv taux naaic. Ninh nyei gorn-baengx daaih yiem naaic daaih, ninh mbuo maiv muangx waac liuz mingh, maiv hiuv Tin-Hungh nyei leih Tin-Hungh aqv. Cuotv daaih ninh mbuo cingx daaih buatc mienh daic, ninh nyei wuov die maa ong-gux daic nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv en-zingh dorh ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo hiuv duqv mv lamh zaangc maiv maaih haaix nyungc zoux gorn, ninh mbuo zorqv naaic daaih zaangc zoux gorn. Yie bieqc hnyouv hnangv naaic, naaic deix se yiem fih ndaangc mbuo siev mienv nyei maiv maaih gorn-baengx gorngv taux naaic. Ih zanc mbuo buatc Tin-Hungh nyei jauv hnangv naaic gorngv. Liuz wuov aengx maaih kang wuov, siev mienv nyei ziangh hoc daaih hiuv duqv gorngv, haiz ninh mbuo gorngv wuov wuom-imx orqc, wuom-imx wuov gitv lungh ndiev daaih maaih nyei, mienh douc daaih nyei. O, yie naaiv ninh mbuo mbui haic. O, hnangv naaiv nor orqc, dongh mbuo Iu-Mienh orqc, Iu-Mienh nyei jauv-louc dongh hnangv gorngv ging-zien naaic jiez gorn ndaangc naaic, mbuo Iu-Mienh mv zeiz zaangc ong-taaix, yaac mv zeiz zaangc mienv orqc. Hnangv naaic nor mv baac ninh mbuo hnangv ih zanc nor mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv aengx borqv jienv mingh mangc gaax orqc. Hnangv wuov zingh fin-saeng aengx borqv jienv mingh oc. Yie gorngv borqv jienv mingh, ninh mbuo mbui haic yie ih muonz aac. Gorngv taux wuov imx suiv, imx suiv naaic daaih haiz gorngv gouv maah. Imx suiv liuz naaic aqv, cuotv daaih gorngv taux buoqc hei zeiv mueic yiem naaic lungh ndiev mv maaih dauh maaih i muoz hnangv. Cuotv daaih aqv, cingx daaih aengx douc duqv buonv yiem buangv lungh ndiev daaih. Yiem buangv lungh ndiev daaih aqv, cingx daaih cuotv daaih ziex baeqv fingx mienh, ziex baeqv fingx mienh naaic cingx daaih gorqv-mienh cuotv daaih, gorqv-mienh yiem yietc dorngx cingx daaih hiuv duqv gorngv ninh mbuo haiz gorngv gouv gorngv maaih dauh maaih i muoz mingh mangc ngongh aqv, buatc ngongh njiec dorn kouv haic. Fih ndaangc wuov ninh mbuo gorngv gouv gorngv mienh naaic yietv gox daaix nyanc aqv, hnangv nor maiv zaangc maiv biopv. Ninh gorngv norm gouv hnangv naaic. Ninh mbuo buatc ngongh njiec dorn yaac kouv haic hnangv naaic, ninh mbuo se jangx taux gorngv wuov diex maac yaac yungz mbuo kouv hnangv naaic, daaih maiv nyanc aqv. Yiem norm gitv lungh ndiev zorqv ong-taaix daaih zorqv diex maac daaih zaangc. Haiz gorngv gouv hnangv naaic, mv maaih zien yaac mv maaih gorn-baengx hnangv naaic, ninh mbuo gorngv gouv zunh daaih hnangv. Liuz wuov dongh yie hoqc sai siev mienv, zoux siev mienv naaic hoqc se dongh yiem wuov Pi-Yuh Guix Koiv gorn-baengx yiem naaic daaih. Pi-Yuh Guix Koiv wuov zanc mienh yiem wuov Zung Guoqv aqv, zuqc lungh hlorngx buo hnyangx. Liuz lorz mv duqv nyanc aqv. Ninh mbuo gorngv haiz yiem naaiv bung, dongh bung maengx fai yiem dongh bung maengx ninh mbuo maaih ga'naaiv nyanc nyei, maaih lungh duih mbiungc nyei, yaac maaih bangc, maaih camv nyungc daaih lorz duqv nyanc nyei. Ninh mbuo biaux cuotv aqv, biaux gan naaic koiv cuotv daaih, maaih deix daaih gau aqv, buangh nziaaux, buangh nziaaux buangh mbiungc fai maaih deix zungv ndortv nzangv mbienv zungv daic mi'aqv. Maaih deix heuc mienv daaih houv jienv yiem wuov nzangv houv jienv nyunc nor, heuc naaic mienv, heuc jaa-fin nor, heuc ong-taaix daaih aqv. Houv jienv nor cuotv daaih se daaih cuotv suang-hlen daaih, koiv-hlen daaih se daaih zorqv duqv haaix nyungc, haaix dauh zorqv duqv haaix nyungc, zorqv wuov nyungc daaih ziec mienv aqv, ziec ong-taaix aqv. Ziec liuz yiem naaic ninh mbuo gengh fiev jienv wuov, yie mbuo gorngv liouh suiv bouc fai aengx maaih wuov ninh nyei gorn-baengx fiev jienv naaic daaih yiem naaic, yiem haaix norm dorngx, taux haaix norm dorngx ninh, yiem baac ging doz taux Yunh Naamh Saengv haaix norm deix naaic, deix sou naaic yie mbuo maaih nyei, yie mbuo zoux mienv naaic gengh maaih jienv taux haaix nyei. Yiem naaic ninh mbuo se daaih guix gorn zoux ndaangh zoux nyunc, liuz zaangc mienv zaangc zuqc zong. Da'yietv zaangc daanh, da'nyeic zaangc zuqc zong, da'faam maaih taux douc sai. Liuz zeix zaangc dongh wuov deix faam-cing, zoux faam-cing mienv daaih zaangc. Zinh ndaangc wuov gitv nor mv hiuv duqv daaih deix mienv fangx naaic daaih maaih ziangx fai maiv hiuv duqv. Mv baac yiem norm ziangh hoc ninh mbuo se daaih zoux jienv daaih taux ih zanc naaiv, zoux mienv nyei gorn-baengx naaic hnangv nor zanc. Liuz gorngv taux ong-taaix naaic joux waac, ong-taaix se dongh wuov norm mbuox se maaih biei doic se daaih duqv heuc ong-taaix, buo doic naaiv heuc ong. i doic nor heuc die maa, hnangv naaic. Ninh mbuo gorngv zaangc ong-taaix naaic, ninh mbuo zaangc caux biei doic hnangv. Hnangv yie mbuo mv deix nor, yie mbuo heuc lorqc ciang mienh nor, yie mbuo zaangc nor zaangc camv doic nyei, 10 doic, gan 10 doic. Mbuo gorngv 18 doic, 18 fun. Mv deix naaiv zaangc ndaauv nyei, maaih deix zaangc buo doic taux biei doic hnangv. Yie mbuo mv deix naaiv zaangc ndaauv haic daaih maaih jienv jaa-fin-baaih. Jaa-fin haaix baan naaiv heuc haaix nyungc, ninh nyei faqv mbuox heuc haaix nyungc, nzengc longc faqv mbuox hnangv. Ninh maiv longc gorngv wuov dauh mienh nyei mbuox heuc haaix nyungc aqv. Cuotv seix daaih mbuox wuov norm mbuox maiv longc, longc faqv mbuox. Dongh ninh mbuo guaax dang liuz doqc ga'sie liuz longc norm mbuox hnangv. Maaih wuov mienh nyei mbuox cuotv daaih, pou-tong wuov heuc wuov mv longc mi'aqv, mv maaih aqv, mv hiuv daaih heuc naaiv aqv. Hnangv naaic ziex zaangc yiem naaic zaangc jienv daaih, yie mbuo yaac cuotv daaih yaac daaih sipv mienv mienh nyei douh zong. Yie mbuo ziouc daaih hoqc jienv daaih liuz yie zoux gau, duqv 40 hnyangx, heuc jienv 40 hnyangx yie ziouc daaih hiuv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh liuz yie ziouc daaih buatc naaic deix jauv naaic maiv zien, maiv gorn-baengx zien aqv. Mbuo zaangc mienv ndongc naaic, mv baac yaac mv buatc ninh ei dongh ninh laengz nyei waac bun mbuo, bun mbuo duqv njoux wuov joux. Ninh gorngv ceix mbuo zoux duqv ceix fuqv hnangv, maaih baengh orn hnangv. Yaac zoux liuz yaac mv buatc maaih baengh orn, yaac mv buatc haaix nyungc fuqv. Daaih hnangv pou-tong hnangv, mv maaih haaix nyungc gauh camv jiex hnangv naaic. Liuz yie duqv lorz hiuv Tin-Hungh daaih, yie se hiuv gorngv naaic, naaic se mienv nyei gorn-baengx. Mienv laaix mienh baamz zuiz liuz maiv hiuv Tin-Hungh liuz, mienv ziouc daaih nduov mbuo mienh zoux zaangc liemh mienv. Zien-zien nor zaangc mienv se daaih horpc hnangv, gorngv zaangc ong-taaix naaic maiv horpc maiv zeiz aqv. Weic zuqc mbuo za'gengh zaangc zuqc mienv hnangv. Ong-taaix naaic, ei ih zanc nyei buatc Ging-Sou nor gorngv daaih za'gengh ong-taaix naaic maiv caux mienv, maiv zaangc duqv zuqc ong-taaix. Ong-taaix naaic mienv zungv nduov sai mienh zoux jienv zunc guangc mi'aqv daic wuov norm ziangh hoc aqv. Liuz wuov, ninh zorqv ninh nyei mbuox an, ninh daaih nduov mienh koi faaux mbuox lauh ndaangc norm mbuox naaic dongh wuov deix mienv nyei mbuox. Yietv cingv deix mienv nyei mbuox wuov dauh mienv heuc haaix nyungc ninh daaih daaih yiem wuov hnangv. Mienv naaic ninh za'gengh yiem naaiv baamh gen mbuo heuc haaix ninh heuc mingh yiem haaix ninh yiem wuov. Hnangv ndau loz-loz guaih buov hung yiem haaix ndiangx-gorn naaic gengh maaih mienv nyei. Maaih deix mingh bungx nqaiv bungx mbiex, muoqv zuqc, mingh zuqc ninh, ninh yaac gengh mborqv mienh nyei hnangv naaic, gengh mienv naaic hnangv nor. Ih zanc Ging-Sou bun mbuo, yie hiuv nor, mbuo nyei lingh wuonh naaic yietv daic maiv duqv nzuonx naaiv yangh gen aqv. Mbuo cingv norm faaux mbuox naaic yaac maiv zeiz norm lingh wuonh aqv, yaac mienv hnangv. Hnangv naaic mbuo nyei lingh wuonh naaic haih nzuonx daaih caux wuov mbuo mienh nangh mienh nyanc ga'naaiv aqv, nyanc orv nyanc nyungc-nyungc ga'naaiv, nangh jiex hnangv naaic. Se mienv nduov mbuo baamh mienh zoux mv deix jauv daaih mv mengh baeqc, maiv hiuv duqv lorz Tin-Hungh hnangv nor. Yie buatc hnangv naaic, yie gorngv deix hnangv naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Wuonh Cing fin-saeng oc, duqv dorh mbuo duqv mangc taux deix oc, yaac aengx duqv hnamv deix, yaac duqv porv mengh deix bun mbuo duqv bieqc hnyouv taux mbuo nyei hnangv haaix nor zaangc diex maac oc. Da'yietv gorngv dongh fatv nyei yietc doic i doic nor heuc diex maac nor liuz, aengx zaangc mingh taux ong, liuz zaangc mingh taux ong-taaix oc. Hnangv naaic nor, naaiv se mbuo zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh liuz aeqv, mbuo hnangv naaiv nor zaangc oc, zaangc naaiv deix ong-taaix, zaangc diex maac nyei jauv lo haaix, zaangc ong nyei jauv liuz aeqv, nor dangh mbuo manc-manc porv mengh taux gorngv dongh mbuo aengx porv mengh janv deix ndo deix gorngv, gengh zien naaiv deix dongh mbuo zaangc naaiv oc, diex maac naaiv mbuo zaangc duqv taux, a'jang Wuonh Cing fin-saeng duqv gorngv deix nyei oc, gorngv mbuo gengh zaangc mv taux, mbuo zaangc diex maac, mbuo zaangc ong-taaix, mbuo zaangc mbuo ong naaic, mbuo za'gengh zaangc duqv taux nyei fai? Oc, hnangv nor dangh mbuo aengx nzuonx daaih porv mengh naaic ndo deix dien taux naaiv deix dorngx. Liuz norm ziangh hoc mangc gaax, yie tov naaic dien, yie haiz ndau wuov Wuonh Cing fin-saeng gorngv nor, yie haiz maaih joux waac yie mv bieqc hnyouv. Dongh ndau wuov heuc gorngv heuc fac mbuox nor fai? Heuc fac mbuox. Se gorngv mbuo mienh nyei mbuox nor, mbuo haih heuc hnangv gorngv Da'yietv wuov dauh dorn mbuo heuc La'gauv, da'naix fai La'saan wuov sux mbuo heuc jienv mienh. M'sieqv dorn mbuo heuc Muangx, heuc Meix, heuc Naix, aengx heuc Faam, heuc Feix fai faah mbuov, jomc norm mbuov naaic haaix norm dorngx daaih nyei. Yie haaix norm dorngx daaih, naaiv jiez gorn hnangv nor heuc norm mbuov, norm mbuov hnangv nor maaih hnangv gorngv, yie hnamv daaih maaih nyei mbuo ong naaic da'yietv ong-taaix liuz naaiv daaih maaih jienv mbuox hnangv nor borqv jienv daaih fai hnangv nor, porv mengh deix norm dorngx duqv nyei fai? Duqv nyei oc. Norm naaiv faah mbuov naaic se gorngv jangx cuotv seix daaih liuz mbuo koi naaic mbuo koi fu'jueiv mbuox liuz koi domh mienh mbuox. Mbuo loc heuc koi domh mienh mbuox liuz maaih norm naaic koi mienv nyei mbuox oc, faah mbuov naaic. Gorngv sipv mienv zoux, oix zoux mienv, oix sipv mienv nor, oix zuqc maaih norm faah mbuox mienh jangc dorn naaic. Ninh dorng 18 loz gorngv ninh dorng 18 taux 18 hnyangx naaic oix zuqc maaih, 12 hnyangx aqv, daaih duqv koi norm faah mbuox daaih, sipv mienv cingx daaih haih gorngv taux norm mbuox hnangv nor, mienh jangc dorn naaic hnangv naaic. Faah mbuox naaic mv zeiz mienh nyei mbuox, naaic mienv nyei mbuox oc. Hnangv nor naaic dongh mbuo mv gaengh jiex seix mbuo corc maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo daaih maaih norm mbuox nyei haic. Maaih norm mbuox, haaix dauh mienh jangc daaih maaih norm mbuox. Deix gaengh guaax dang ninh mbuo 12 hnyangx ninh mbuo heuc mienh daaih tengx mbuox hnyangx sipv mienv guei hnyangx naaic ninh mbuo heuc koi wuov dauh dorn, dauh dorn naaic heuc benx naaiv wuov houh saeng dorn naaiv mbuo hnangv gorngv benx mbuo mienh waac mv gorngv naaiv, janx waac gorngv heuc juangc taengh wuov nyungc wuov. Yie mbuo naaiv gorngv juangc taengh naaiv oix zuqc koi norm mienv nyei mbuox, maaih norm mienv nyei mbuox liuz wuov, zoux wuonh aqv, wuov nzunc zoux wuonh naaiv koi norm faah mbuox wuov. Hnangv naaic nor mbuo sipv mienv bun joux waac se mbuo mienh gorngv cuotv biangh liemh mi'aqv wuov. Cuotv biangh liemh aqv, dongh wuov caeqv biangh mienv liuz wuov 12 hnyangx deix dorngx aqv. Heuc faah, koi faah mbuox mi'aqv. Wuov nzunc zoux wuonh, zoux wuonh naaiv koi norm mbuox hnangv naaic, naaic mienv nyei mbuox. Hnangv nor norm mbuox naaic, hnamv daaih maaih ziex ziepc, maaih ziex baeqv norm mbuox liuz mbuo ginv norm mbuox daaih bun wuov dauh fai hnangv nor? Yiem haaix dauh oix ginv haaix norm mbuox naaic, ninh mbuo naaic heuc sipv mienv mienh tengx oix koi haaix norm mbuox, koi mangc gaax mborqv jaux duqv haaix norm mbuox wuov nyungc wuov, ninh zorqv camv norm gorngv i norm maaih dauh faah hinv fai faah wangc fai faah haaix naaiv fai, mangc gaax ninh oix longc haaix norm gauh longx gauh nzueic wuov nyungc wuov. Faah hinv, faah wangc fai, fai faah heng fai hnangv nor. Koi daaih ei jienv naaic heuc norm mbuox taux wuov, mbuo mv longx fai oix zuqc sipv wuonh fai juoqc wuonh fai zuqc ei jienv norm mbuox naaic zoux dongh dauh mienh oix zuqc norm heuc dauh nyei wuonh hnangv nor. Gaeqv naanc yaac hnangv nor zoux gorn-baengx naaic hnangv naaic. Norm mbuox naaic deix zien mbuo cuotv seix daaih norm mbuox, norm mbuox naaic benx mienv nyei mbuox, oix zuqc koi norm mienv nyei mbuox. Hnangv naaic bun cing gorngv norm mbuox naaic cuotv norm mbuox faah mbuox daaih naaiv, haaix zanc sipv mienv naaic heuc m'dauh aqv, longc norm mbuox heuc m'dauh nor maah orqc. Hnangv naaic nor, sipv mienv naaic gorngv taux paan taux m'dauh, mv zeiz heuc wuov dauh nyei mbuox, mv zeiz heuc Lai Jiem, mv zeiz heuc Wuonh Ceng aqv, mv baac aengx maaih yietc norm mbuox oc, benx sipv mienv nyei mbuox. Ninh mbuo mv heuc Wuonh Cing aqv, ninh mbuo heuc zinh ndaangc ninh mbuo heuc koi yie heuc Faah Weic ni. Faah Weic naaic, liuz yie mbuo naaiv mv duqv faaux lorngh, ninh mbuo mv heuc Dangh Weic aqv, ninh mbuo heuc Faah Weic hnangv nor. Hnangv ndau dongh buon mbuo deix ninh mbuo gorngv hnangv gorngv mv norm Faah Weic naaiv, ninh mbuo heuc Wiangh Weic, Wiangh Weic haaix naaiv lorngh loh hnangv nor. Yie naaiv ninh mbuo heuc yie zoux, goiv doqc sai ninh goiv heuc Faah Guang. Meih Faah Guang, ninh mbuo heuc yie zoux Wiangh Guang nyeic lorngh. Mbuo heuc m'doqc ninh mbuo camv, ninh mbuo gorngv, o, nyei sai-diex fai ziex joux sai-diex Wiangh Guang nyeic lorngh ninh mbuo koi aqv. Liuz lauh hnoi mbuo daic, ziex cin doic mbuo nyei zeiv-fun zaangc laaic daaih zaangc mv dauh jaa-fin naaiv Wiangh Guang nyeic lorngh nyungc waac, eix leiz ninh mbuo zaangc jienv laaic norm mbuox hnangv, mv gorngv taux tong-kuon aqv nor. Maaih ziex nyungc camv haic. Zeiz nyei, weic zuqc da'yietv dongh wuov, mbuo hnangv ih ganh nor yie daaih sienx Tin-Hungh yiem faix nyei daaih, deix jauv yie daaih mv hoqc hiuv yaac yaac mv haiz jiex hnangv naaic nor. Naaiv se dongh ninh mbuo sienx mienv fai zaangc mienv nyei wuov deix ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo hiuv nyei orqc, hiuv deix deix jauv nyei. Hnangv naaic nor hnangv, hnangv nor aengx borqv jienv mingh oc. Hnangv naaic nor wuov dongh baaux fin-saeng aqv, dongh baaux fin-saeng aengx maaih deix jaa fai tip taux deix orqc, hnangv jangx mbuo gorngv taux zaangc ong-taaix nyei gorn-baengx fai maaih deix hnyouv aengx oix porv mengh bun deix mbuo. O, laengz zingh oc. Laengz zingh yie gorngv deix, gorngv taux mbuo lungh ndiev mienh fai yie mbuo hnangv yie mbuo Việt Nam mv bung, a'jang yie haiz i dauh fin-saeng gorngv jiex daaih gorngv zaangc ong-taaix, ong-taaix ngaeqv, ziex doic se laaix mbuo heuc ong-taaix. Liuz nzengc nqaeqv zuqc dongh wuov mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh oc. Mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh naaiv, yie gorngv yaac mv zeiz mun, mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh. Yie mbuo yaac zaangc mienv, yiem mienv cuotv daaih. Liuz mv gaengh mengh baeqc nyei ziangh hoc yie yaac funx gorngv, mbuo mingh sienx Ziouv laaic guangc mbuo nyei ong-gux fai mbuo nyei die maa. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh hnangv laaic. Mv baac maiv zeiz guangc mbuo nyei die maa fai ong-gux oc. Mbuo mangc yiem wuov mbuo sienx Ziouv mbuo buatc Tin-Hungh nyei ziepc diuh linc. Yiem da'feix diuh linc gorngv, weic zuqc ziepc diuh linc gorngv, yiem I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc wuov ninh gorngv, oix zuqc tov nimc meih mbuo nyei diex maac, meih mbuo cingx daaih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, geu bun nyei deic-bung. Orqc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Cuotv I^yipv Sou 20 zaang gorngv, mbuo tov nimc diex maac, liuz mbuo yiem naaiv norm lungh ndiev fai ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Liuz taux Ziouv geu bun mbuo nyei deic-bung se yietc liuz nyei deic-bung se tin-dorngh guoqv orqc. Liuz mbuo buatc yiem naaiv, ninh gorngv hnangv naaic, mbuo hnamv fai tov nimc mbuo nyei diex maac, mbuo corc maaih maengc fai mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc hnamv, oix zuqc goux longx. Maaih haaix nyungc kuv, mbuo lorz bun ninh mbuo nyanc, lorz nduoh houx bun ninh mbuo zuqv. Butv baengc mbuo lorz ndie bun ninh mbuo zorc fai tov nimc fai ziux goux zorc longx ninh mbuo nyei baengc, naaic se tov nimc. Naaic mbuo ziangh jienv nyei mbuo tov nimc. Njiec daaih mbuo gorngv taux mbuo mingh go fai mbuo mingh ganh norm dorngx fai mingh weic liangx-ndeic nyei dorngx fai lorz nyanc nyei dorngx, mbuo oix zuqc gorngv điện thoại fai gorngv waac naaic gaax ninh mbuo yiem longx fai, mbuo oix zuqc heuc ninh mbuo hnamv naaic se tov nimc. Mbuo sienx Ziouv, mbuo Ziouv, mbuo zungv mbuo, ninh mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo sienx, taux ninh mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc ninh mbuo zungv duqv mingh wuov tin-dorngh mi'aqv. Naaic mbuo zaangc mienv mbuo gorngv guangc die maac mv baac mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo sienx Tin-Hungh lorz ninh mbuo duqv nzuonx seix fai guei seix ninh mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh mi'aqv. Se gorngv maiv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo nzuonx seix fai guei seix ninh mbuo zungv zuqc mingh wuov deic nyuoqc aqv oc. Tin-Hungh nyei waac yiem wuov Yopv Ging-Sou da'7 zaang da'9 yiemc ninh gorngv hnangv mbuonx nzaanx mitc nzengc, mienh njiec yiemh gen, maiv haih aengx faaux daaih. Ninh maiv aengx nzuonx ninh nyei biauv. Ninh yiem nyei dorngx nyei mienh yaac lutc kuqv ninh mbuo mi'aqv. Mbuo maiv gunv mbuo nyei hoc yietc zungv die maa fai mbuo nyei a'nziaauc doic fai loz-gaeng doic, mbuo ninh ziangh jienv mbuo a'hneiv hnamv ninh naaic zeiz tov nimc aqv. Taux ninh nzuonx seix laaix mbuo zungv mv jangx ninh aqv, jangx ninh mv maaih doic aqv. Jangx aav dangh mbeix buatc dongh mv dauh loz-gaeng doic fai yie nyei die maa aqv. Mbuo aengx bun leih aqv, njiapv naaiv njiapv hnaangx bun leih, gan naaiv guiex mv bun leih, mbuo nyei loz-gaeng doic daaih haeqv mbuo. Se mbuo tov ninh diex maac se hnangv mbuo gorngv jiex daaih laaic. Hnangv naaic Ziouv nyei waac se zien leiz oc. Mbuo hiuv gorngv Ziouv nyei waac laaix zien leiz, mv zeiz haaix dauh la'guaih gorngv daaih huaangv mbuo fai lungh ndiev mienh nduov mbuo sienx Ziouv oc. Hnangv naaiv mbuo sienx Ziouv maiv zeiz guangc ong-gux fai diex maac. Mbuo nyei ong-gux se Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo zaangc Tin-Hungh se zaangc dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, zeix mbuo lungh ndiev mienh maanc mienh wuov dauh Tin-Hungh. Mv zeiz guangc ong-gux, dongh wuov zeix lungh zeix ndau zeix mbuo maanc mienh nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix Aa^ndam Ewaa, mbuo hiuv lungh ndiev mienh gorngv ndiangx se maaih nzungh, wuom se maaih gorn. Mbuo maaih joux waac, mbuo nyei pou-tong waac, Iu-Mienh waac longx nyei oc. Ndiangx se maaih nzungh, wuom se maaih gorn. Janx waac gorngv cây có lạt, nước sẽ có nguồn. Mbuo janx waac gorngv deix mbuo Việt Nam mienh haiz. Liuz mbuo buatc gorngv taux mbuo zaangc se dongh zaangc zeix mbuo daaih wuov dauh hnangv, maiv zeiz zaangc baamh mienh. Mbuo hiuv gorngv lungh ndiev jaa haaix wuov i dauh fin-saeng gorngv jiex daaih gorngv mbuo zaangc buo doic fai 18 doic. Liuz yiem mbuo tin liepc deic daaih mbuo mv zeiz 18 doic aqv, zeiz nyei. Mbuo zaangc deix, deix guangc liuz, wuov deix mv gaengh mv maaih haaix nor nyanc oc. Mbuo zeix dongh wuov zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, dongh wuov ninh bun qiex mbuo fai tauv bun maengc mbuo ziangh naaiv seix zaangc maiv gunv haaix dauh sienx fai mv sienx daaih, mbuo bangc haaix dauh Tin-Hungh ziangh. Yiem Lomaa Sou gorngv, cuotv liuz Tin-Hungh mbuo mv haih ziangh duqv yiem naaiv seix zaangc. Zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic aac, maiv zeiz gorngv daaih mun wuov mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh fai gorngv daaih baaic waaic meih mbuo oc. Naaiv se yie mbuo yaac fih hnangv. Fih ndaangc hnoi yie mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc daaih, longc mengh dauh mengh hoc daaih hoqc zoux sai sipv mienv daaih guai bun mienh taaih. Fai liuz mbuo zaangc zuqc zong mienv jaa ih haaix i dauh gorx, i dauh fin-saeng gorngv ndaangc aqv. Zaangc zuqc zong mienv fai daanh mienv daaih bun mienh ceng fai deix jaa-fin daaih buv fuc mbuo fai cui mbuo. Naaic se mbuo maiv zaangc zuqc zien dongh wuov zeix maanc muotc nyei Ziouv. Yie hnangv gorngv deix mbuoqc laaic lorqc, laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh. Tong Baaux fin-saeng aengx duqv dorh mbuo duqv juangc jienv aengx mangc aengx hnamv taux deix orqc, gorngv taux mbuo zaangc ong-taaix, zaangc diex maac nyei jauv. Hnangv nor nor aengx oix nzuonx mingh gorngv deix dien orqc. Da'yietv ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv se mbuo gorngv taux dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo Iu-Mienh aah, mbuo daaih hiuv gorngv, o, diex maac daic liuz, die maa daic liuz, ninh mbuo nyei wuonh mbaeqv, mbuo heuc wuonh mbaeqv oc, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo heuc wuonh mbaeqv, daic nyei domh mienh oc, die maa nyei wuonh mbaeqv benx mienv daaih, ninh mbuo zaangc. Naaiv se zinh ndaangc mbuo mv gaengh hoqc hiuv Tin-Hungh nyei, mbuo dauh dauh baamh mienh daaih hnangv naaiv, dongh sienx mienv nyei, dongh mbuo zaangc loz-jauv naaic, mbuo daaih hnangv nor bieqc hnyouv. Liuz mbuo baamh mienh cingx daaih hnangv nor zaangc jienv daaih, o, zaangc diex maac, diex maac daic, ninh mbuo nyei wuonh mbaeqv nqa'haav tiuv benx mienv mingh, ninh mbuo aengx zaangc ninh mbuo nyei diex maac orqc. Naaiv se mbuo hnangv nor zaangc, aengx zaangc taux ong-taaix, aengx zaangc yietc, hnangv jangx gorngv yietc doic jiex yietc doic, hnangv nor zaangc jienv mingh, zaangc jienv mingh orqc. Liuz ndaangc oix bun mbuo mienh muoz hnamv taux dongh zinh ndaangc mbuo hnangv nor bieqc hnyouv orqc, yietc zungv hnangv nor bieqc hnyouv. Zeiz nyei fai wuov, Tong-Kuon fin-saeng, zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo daaih hnangv naaiv nor sienx, hnangv naaiv nor bieqc hnyouv, zeiz nyei hnangv? Tong-Kuon fin-saeng aac. Haiz oc, hiuv haiz oc. Oc, nor tov Tong Baaux fin-saeng guon jienv meih nyei mic ndaangc oc. Zeiz nyei, mbuo sienx hiuv Tin-Hungh, Sung Bangc fin-saeng guon jienv mingh oc. Guon meih zaangc jienv mbuo nyei ong-taaix laaic daaih doic bieqc doic daaih longx aqv. Mv jangx taux mbuo nyei maengc mingh haaix. Ninh mbuo gorngv, maaih mienh naaic gorngv, daic liuz mingh haaix, daic liuz mingh wuov ndaangc, maiv duqv wuov ndaangc yie haaix nor. Cingx daaih gorngv fungx mingh loz-guon, mingh loz-guon yaac mv hiuv duqv loz-guon yie haaix naaic. Hnangv naaic nor zaangc jienv mingh, lungh ndiev mienh naaiv zaangc 100 nyungc zienh. Hnangv Ging-Sou gorngv, zaangc ziex nyungc zienh, mv baac lengc jeiv mbuo mv fingx Iu-Mienh nor zaangc, zuqc jaa mbuo gorngv jiex daaih gorngv se laaic duqv zaangc jienv mienv nor, zaangc jienv ong-taaix laaic, se ninh ceix fuqv bun mbuo, cui mbuo zoux nyanc hopv waangc, yungz dauh saeng waangc, zoux saeng-eix zornc nyaanh duqv. Hnangv naaic se zaangc jienv daaih. Dongh jang gorngv taux gorngv mienv nduov mbuo loz-hnoi gueix gorn daaih, ninh mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih dorngx mingh, ninh mbuo se gorngv zaangc nqaang mienv nduov daaih paaiv ninh jiex gorngv taux gorngv ninh cuotv, gorngv cuotv wuov norm hoc-dauh daaih bun mbuo zaangc, oix zuqc zaangc hnangv yietv nyeic hnangv ninh zaangc jienv ninh daaih, ninh cingx daaih heuc ciqv mbuo norm faatv mbuox, gorngv taux faatv mbuox laaix, ciqv faatv mbuox daaih, jien hnoi cuotv mingh haaix zanc zeiv-fun zaangc kungx zaangc naaiv hnangv, mv dungx gorngv taux nor yaangh mbuox, yaangh mbuox dangh ninh aengx nzuonx daaih, gorngv deix siang daic siang wuov. Gorngv taux nor yaangh mbuox dangh ninh aengx hinc yaangh cuotv daaih haeqv mienh. Mbuo gorngv loz-hnoi gorngv zaangc jienv mienv nyei laaix, hnangv mbuo nyei ong daic mingh mv gaengh lauh nor, mbuo gorngv wuov dauh ong dangh ninh mbuo ninh haiz aqv naaic nor. Mbuo gorngv wuov heuc ong laaix, mbuo gorngv wuov dauh ga'naaiv huv fai wuov dauh ga'naaiv. Fai maaih deix gorngv wuov nzorqc ndiangx se die heuc nzorqc ndiangx, maa laaix heuc nzorqc hmeiv hnangv, mv dungx gorngv liuz nor yaangh mbuox nyei. Gorngv yaangh mbuox dangh ninh nzuonx yaangh daaih, mv bun gorngv, kungx gorngv naaic hnangv. Maaih deix ninh loz-mborqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gorngv zaangc nyei hnamv mbuo nyei ong-taaix nyei, mv baac yaac gorngv ga'naaiv huv. Wuov deix ga'naaiv huv ga'naaiv cei, hemx nyei. Liuz zanc mbuo cingx daaih dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh hnangv jang, ceng saeng gorngv taux mv gaengh sienx Tin-Hungh, mv gaengh zaangc, mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh daaih ei laanh nor zaangc jienv mingh doic jienv doic. Liuz zanc mbuo laengz zingh Tin-Hungh zuoqc nzuonx daaih aeqv, ziouc hiuv duqv gorngv la'hnangv laaic nor zaangc, mbuo gorngv zaangc ong-taaix, zaangc ong-gux fai die maa nyei, mv baac mv gengh zeiz mbuo nyei die maa aqv. Mbuo nziex mv gorngv ninh nyei mbuox ni, naaiv haaix nor zeiz mbuo nyei die maa aqv. Mbuo zaangc laaix se zaangc mienv aqv. Gorngv heuc gorngv zaangc mienv naaiv se zeiz, gorngv zaangc ong-taaix laaix mv zeiz. Mv joux waac naaic za'gengh mienv nduov mbuo gorngv hnangv nyei aqv. Yie mbuo zaangc mienv nyei jauv hnangv naaic oc. Yie nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov Tong Kon fin-saeng duqv aengx tengx jaa deix tipv deix gorngv taux mbuo ih zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc mbuo mv gaengh duqv hiuv duqv taux Tin-Hungh. Mbuo da'hnangv naaic nor sienx ih zanc dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix yaac fih hnangv nyei, hnangv naaiv nor sienx, hnangv naaiv nor sienx, hnangv naaiv nor bieqc hnyouv hnangv naaic nor. Mv baac mv nzunc aav dangh mbuo oix mingh mangc gaax, hnangv naaic nor Ging-Sou hnangv haaix nor porv mengh, Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox, hnangv haaix nor njaaux taux wuov deix nzuonx seix mei mienh nyei wuonh mbaeqc, diex maac nyei wuonh mbaeqc, ong-taaix nyei wuonh mbaeqc, ninh mbuo guei seix liuz, ninh mbuo nyei wuonh mbaeqc mingh haaix aqv, mbuo aengx haih zaangc duqv taux nyei fai? Nor a'jang mbuo mv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo hnangv naaic nor sienx, hnangv naaic nor zaangc, laaic duqv gorngv zaangc taux nyei fai? Hnangv nor mv nzunc oix bun mbuo mangc taux gorngv yiem Ging-Sou ni, dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, Ging-Sou hnangv haaix nor porv mengh gorngv taux naaiv deix diex maac ong-taaix, mbuo haih zaangc duqv taux nyei fai liuz, dongh mbuo zaangc naaiv deix diex maac ong-taaix yiem haaix daaih? Orqc, hnangv naaiv nor oix tov naaiv deix fin-saeng tengx jienv aengx dengv deix aqv. Nor Wuonh Cing fin-saeng aac. Laah, zuqc dangh oc, ndau wuov, meih gorngv houc dauh longx haic, dangh bun fin-saeng mbuo mbenc jienv, liuz nor mbenc jienv hnangv nor porv mengh taux nor houc dauh. Liuz nor yie oix naaic mv dien ndau wuov gorngv taux yie haiz fin-saeng, yie nyungc qaqv muangx lorqc, yie mv gengh hiuv yie nyungc qaqv muangx. Liuz nor yie oix bieqc hnyouv nyei. Liuz nor yie haiz maaih ziex joux waac gorngv taux zaangc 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 nor weic haaix diuc mbuo zaangc. Yie haiz gorngv nor, yie ganh cai, yie ganh haiz fin-saeng mbuo gorngv naaic, se weic zuqc ndau wuov i nyungc nyei jauv se daaih mbuo zuqc zaangc. Weic zuqc mbuo gamh nziex mbuo zaangc fai, naaiv yie bieqc hnyouv naaiv baac yietc nyungc hnangv, weic zuqc mbuo gamh nziex mbuo oix zuqc zaangc ninh. Mbuo mv zaangc ninh daaih ninh oix zuqc zoux doqc bun mbuo fai mbuo, ninh ga'henv mbuo, ninh haih bun mbuo butv baengc fai bun mbuo mun fai zoux nyungc nor, mbuo gamh nziex mbuo zaangc mbuo sipv. Liuz naaiv aengx da'nyeic nyungc yie haiz fin-saeng mbuo gorngv ziex nzunc haiz gorngv ndau wuov, mbuo zaangc naaic se weic zuqc ninh haih cui bun mbuo haih maaih zinh nyaanh butv zoih, maaih benx ndau wuov yiem longx nyanc longx nyei jauv cui mbuo. Naaiv yie buatc maaih i nyungc zeiz nyei fai fin-saeng oix naaic gaax. Hnangv gorngv mbuo zaangc naaic se weic ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv ong-taaix se maiv zeiz mi'aqv, mv zeiz ong-taaix, mbuo mv zeiz zaangc ong-taaix, naaic se mbuo zaangc mienv mi'aqv. Weic zuqc mbuo zaangc naaic nor, da'yietv yie muangx haiz gorngv weic zuqc mbuo gamh nziex mbuo ziouc daaih zaangc. Da'nyeic nyungc nor, weic zuqc mbuo zaangc se weic zuqc ninh haih cui mbuo, mbuo ziouc daaih weic zuqc cui naaic bun mbuo haih maaih zinh maaih nyaanh butv zoih benx ndau wuov maaih mengh dauh mengh hoc. Yie haiz joux waac fin-saeng mbuo gorngv lorqc. Yie oix naaic gaax naaiv fai hnangv nor, zien hnangv nor. Laaih mangc gaax bun haaix dauh fin-saeng tengx dau fai? Haaix dauh tengx dau fai? O, hnangv nor mangc gaax gorngv taux gorngv weic haaix norm gorn-baengx mbuo cingx daaih oix zuqc zaangc nyei orqc, hnangv naaic nor. Yie muangx haiz i nyungc lorqc, i nyungc. Weic wuonh zingh fin-saeng aac, tengx dau deix ndaangc maah, liuz dangh mangc gaax haaix dauh aengx jaa deix orqc. Laengz zingh longx haic gorx-kaeqv naaic, naaic liuz aengx gauh mengh deix. Weic haaix nyungc oix zuqc zaangc? Gorngv taux zaangc naaic joux, za'gengh nor, zaangc mienv naaiv mbuo, ih zanc naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mengh mv zeiz zaangc ong-taaix aqv. Zaangc mv taaix naaic, dorh norm mbuox naaic daaih mv zeiz ong-taaix nyei mbuox, daaih mienv nyei mbuox. Naaiv ninh mienv nduov mbuo daaih daaih mi'aqv, mbuo zaangc. Zaangc naaic daaih da'yietv nyungc naaiv daaih oix duqv longx se daaih zaangc. Mbuo mienh naaic hnamv jienv maaih nyungc daaih tengx mbuo wuov nyungc aac. Maaih nyungc daaih cui mbuo daaih zaangc, maaih nyungc oix daaih ceix fuqv bun mbuo zaangc wuov, zaangc daaih tengx mbuo wuov nyungc aqv. Naaiv da'yietv nyungc hnangv naaic. Da'nyeic nyungc se laaix gamh nziex, laaix butv naaiv butv wuov, mv zaangc nor an dangh butv daaih maiv maaih dorngx bangc, maiv maaih dorngx sipv, maiv maaih dorngx mbouv hnangv nor. Liuz daic yaac maiv maaih dorngx, maiv maaih haaix dauh tengx koi jouh mingh aqv. Wuov daic hnangv nor, mienh sienx hnangv nor. Maiv maaih dorngx koi duqv jouh mingh, lamh mingh haaix, mv hiuv duqv mingh haaix aqv, mv mingh faaux lungh aqv, mv yiem, mv duqv maaih jauv mingh aqv, maiv maaih hmuangx wuov nyungc eix leiz. Naaiv se oix zuqc zaangc mienv naaic dongh naaic. Zien jauv sienx naaic hnangv nor. Yie yaac sienx hnangv naaic, yie sienx gorngv ziex doic naaic daaih hnangv nor sienx. Nor se daaih njaaux jienv zoux, heuc jienv oix zoux. Hnangv naaiv deix i dauh fin-saeng ninh mbuo daaih benx orqc, ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo daaih benx sipv mienv nyei mienh, ninh mbuo daaih benx zaangc mienv nyei mienh orqc, hnangv naaic nor. Ninh mbuo daaih funx gorngv ninh mbuo zinh ndaangc ninh daaih zaangc ong-taaix, zaangc diex maac, mv baac nqa'haav ninh mbuo orqc hiuv duqv gorngv se zien jaav hnangv haaix nor orqc, hnangv naaic nor. Nor wuov dongh guon fin-saeng oix jaa deix fai gorngv taux mbuo zaangc nyei jauv weic haaix diuc maaih haaix norm gorn-baengx weic mbuo cingx daaih oix zuqc zaangc hnangv naaic. Laengz zingh oc. Naaic yie buatc da'yietv nyungc se, meih gorngv ninh gorngv oix zuqc zaangc, mv zaangc laaix mv duqv laaix se ninh mbuo gorngv taux hnangv jangx fin-saeng gorngv gauh nyei, ninh gorngv se jangx en-zingh diex maac yungz mbuo daaih. Mbuo mv zaangc ninh naaiv benx gu'hanh mienv, wuov dauh maiv dorngx yiem, mbuo benx ninh dorn-jueiv, mbuo fiou fuqv fiou luqc, mbuo zaangc jienv ninh nor. Mbuo cingx daaih daic mi'aqv, mbuo cingv mienh biopv liuz, mbuo cingv daaih zaangc jienv, mbuo hung siouc qaux gaux 120 hnoi, liuz mbuo tutv qaux liuz dorh ninh faaux ngaaic daanh mingh gapv wuov ong-longh ong-taaix mi'aqv, mv zuqc hiuv hnaangx. Siouc qaux nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo cingv nzuonx daaih an jienv wuov ndau gengx lengh baaih, yie mbuo naaiv Việt Nam heuc lengh baaih. Buov hung yiem wuov lengh baaih ka'lengc, donx-donx nyanc hnaangx, mbuo daaih hiuv hnaangx bun ninh ndaangc, an jienv ninh nyei lengh baaih nor, aengx buov hung jienv nor, mbuo ndaangc daaih nyanc nqa'haav. Hnangv naaic se jangx diex maac en-zingh. Mbuo gorngv fiou fuqv fiou luqc nor, se hnangv mbuo gorngv fiou gong-daqv laaix. Hnangv naaic nor da'yietv nyungc hnangv naaic aqv. Da'nyeic nyungc ninh faaux, ninh yiem lengh baaih njiec daaih liuz aeqv, dorh faaux ngaaic daanh juangc jienv loh ong-taaix aqv. Ninh benx jaa-fin, ninh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo zoux lingh ndeic yaac ninh baav lingh baav ndeic, baav wuov ndeic-daauh ndeic-nqenx hnangv naaic, Heuc ninh zoux deix gong aqv, mbuo mingh lorz nyaanh heuc ninh mingh ndaangc bun mbuo cuotv mingh kungx mingh aqv, nzuonx maengx yaac ndaam jienv nzuonx aqv, nyaanh zinh camv daaih hnangv laaix mbuo daaih bangc ninh nyei eix leiz naaic da'nyeic nyungc hnangv laaix yie mbuo daaih bieqc hnyouv zaangc nyei daaih kaux laaix jaa-fin, kaux laaix ong-taaix nyei qaqv tengx mbuo. Butv baengc mbuo yaac heuc ninh zoux ziouv gunv mbuo, tengx mbuo mingh zorc baengc longx, tengx mbuo zunc wuov deix nyeic haav mienv cuotv nor. Laaix mienv nyei waac daaih nduov mbuo hnangv naaic zoux. Mbuo yiem Việt Nam nyei liemh gorngv, maaih deix heuc biauv mienv, maaih deix heuc nyeic haav mienv nor. Taux yinh zong zoux haaix naaiv gorngv jaa zienh nyeic gueiv. Jaa zienh se dongh mbuo zaangc wuov deix, nyeic gueiv se nyeic haav wuov deix doqc heix hnangv. Ninh mbuo maaih norm, ninh mbuo nyei bun-paaiv hnangv laaix. Zien-zien nor ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih yie buatc deix jauv laaix se mienv daaih yietc zungv fih hnangv, mv maaih haaix dauh gauh longx, mv maaih haaix dauh gauh mv benx nyungc aac. Ninh daaih nyungc-nyungc daaih nduov mbuo hnangv. Mbuo nyei ong-taaix laaix mbuo zaangc mbuo daaih zunc mingh mi'aqv. Buov hung naaic gengx leiz-baaih se gengx zuqc wuov mbuo zaangc naaic deix mienv laaix, laaix ninh mv haih tengx mbuo. Mbuo nyei ong-taaix zungv maiv haih daaih laaic yiem aqv. Hnangv jangx wuov Tong Baaux Fin-Saeng gorngv yiem Yopv nyei sou da'7 zaang da'9 yiemc wuov, duqv ndortv yiemc gen mi'aqv, ninh mv haih nzuonx aqv hnangv laaix. Ih zanc mbuo six bieqc hnyouv nor dorngx nzunc ndaangc hnoi mbuo mv gunv zoux sai ong, mbuo daaih gorngv zoux sai ndo nyei mv baac mv hiuv oc. Daaih a'hneiv gorngv zaangc laaix daaih longx, zunc mingh mi'aqv. Mbuo kanh zunc mingh liuz mbuo aengx gorngv heuc ninh mbuo zaangc yiem daaih zoux deix gong laaix. Cingx ih zanc se bun taux mbuo bieqc hnyouv daaih haiz dorngc jauv go nyei naaiv se duqv bieqc naaiv daaih gorngv bun mienh muoz haiz hiuv duqv meih mbuo mv gaengh duqv sienx nyei Tin-Hungh nyei wuov deix yaac mbenc jienv hnyouv. Domh nzoih muangx zaangc mbuo mv dauh zaangc dongh wuov zeix mbuo daaih mv dauh hnangv, mv dungx ei naaic deix loz-hnoi nyei jauv zoux oc. Hnangv naaic yie gorngv jaa deix mbuo laaix. Laaix yie tov tim, yie tov tim, Tong Guon Fin-Saeng gorngv nyei bieqc hnyouv nor se weic mbuo zaangc se ih zanc yie aengx haiz yietc nyungc se weic mbuo hnamv mbuo diex maac ong-taaix mbuo, hnangv gorngv weic mbuo maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv taaih, maaih hnyouv oix bun mbuo nyei ong-taaix mbuo zuqv sipv, bun ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv. Se gorngv mv zeiz nor ninh mbuo mingh maiv lamh dorngx mingh, mingh maiv lamh dorngx yiem la'haaix, maiv lamh dorngx kaux, mbuo oix zuqc zaangc jienv aqv, sipv bun ninh haiz maaih jauv mingh, maaih nyanc maaih hopv. Gorngv taux mbuo, hnangv gorngv wuov bun mbuo nyei ong-taaix mbuo maaih nyanc maaih hopv, mbuo die mbuo jiex seix deix maaih nyanc maaih hopv la'haaix. Gorngv taux mv deix, gorngv taux mbuo maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv taaih mbuo nyei domh mienh nyei jauv oc. Naaiv se weic naaiv mbuo zuqc daaih zaangc. Ih zanc yie duqv buo nyungc se weic haaix diuc mbuo zaangc mbuo nyei ong-taaix, duqv buo nyungc se laengz zingh saeng oc, laengz zingh. Laaix mangc gaax aengx bun deix wuov Tong Baaux Fin-Saeng fai laaix. Hnangv nor wuov Tong Baaux Fin-Saeng aac, hnamv daaih oix mv nzunc nor, mbuo nzuonx taux jangx nyei waac naaic wuov oc, gorngv taux zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei qangx, mv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zaangc dongh ih zanc dongh ninh mbuo zaangc mienv nyei wuov deix, ninh mbuo yaac daaih hnangv naaiv nor bieqc hnyouv oc, gorngv, o, ninh mbuo zaangc ninh mbuo nyei ong-taaix diex maac nyei wuonh mbaeqc, se yiem ndau benx mienv bun ninh mbuo zaangc oc. Mv baac gengh zien ih zanc mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh mi'aqv, mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Ging-Sou hnangv nor njaaux bun mbuo bieqc hnyouv gorngv taux maaih diex maac nyei wuonh mbaeqc nyei fai, yiem ndau bun mbuo zaangc nyei fai, maaih ong-taaix nyei wuonh mbaeqc bun mbuo zaangc nyei fai, fai dongh mbuo zaangc nyei wuov dauh, ih zanc mbuo zaangc jienv wuov dauh mienv naaic ninh nyei gorn-baengx, hnangv wuov muonz mbuo duqv hoqc hiuv oc, wuov zanc fin-saeng duqv njaaux mbuo gorngv mienv nyei gorn-baengx ninh yiem haaix daaih, liuz mbuo zaangc naaic zaangc mv zuqc, mv zeiz mbuo nyei ong-taaix diex maac fai oc. Hnangv naaiv nor, tov wuov Tong Baaux Fin-Saeng tengx dau deix naaiv, tipv deix naaiv oc. Hnangv nor wuov, Tong Guon Fin-Saeng guon dangh mbuo nyei mic oc, guon dangh mbuo nyei mic oc. Laengz zingh, laengz zingh yie bieqc hnyouv deix gorngv zaangc, dongh wuov deix i dauh fin-saeng gorngv nyei oc, zaangc mienv zaangc ong-taaix. Liuz mbuo nyei die maa naaic mbuo tov nimc en zingh. Liuz yie ih hitv yie buatc, yie hiuv Tin-Hungh daaih liuz, yie zinh ndaangc hnoi yie duqv gorngv jiex yie sipv mienv ong sai ong biouv janx-daic camv nyei. Liuz yie buatc mbuo zoux mbuo Iu-Mienh nyei leiz-fingx hnamv daaih yiem njiec haaix norm guoqv yaac fih hnangv lorqc. Mbuo zoux daaih butv ei, mbuo nyei leiz fingx laic da'gangx, fai loz-hnoi mienh gorngv goix hlauv da'gangx tor nyei aqv. Liuz yie bieqc hnyouv gorngv dongh wuov mbuo hnamv, mbuo tongx nimc, se mbuo ziangh jienv mbuo goux mbuo oix zuqc hnamv, oix zuqc lorz ga'naaiv kuv bun nyanc. Jaa yie gorngv jiex daaih liuz, liuz dongh wuov nzuonx seix liuz laaix ninh maiv haih nyanc. Liuz mbuo buatc fiou suonc fai hiaaux suonc, dongh ziangh jienv laaix maaih deix za'gengh yaac hnamv nyei, hnamv daaih maa nyei, maaih deix za'gengh njapv haic yaac maaih nyei oc. Maaih deix za'gengh mv bun nyanc mv bun hopv, kuei diex maac mbuo heuc kuei nyanc hopv nyei jauv mbuo Iu-Mienh. Liuz dongh wuov ninh daic liuz mbuo daix jai daix dungz daaih camx hnaangx camx ging camx benc daix ngongh daaih daav zei oc. Liuz mbuo buatc ninh za'gengh maiv haih nyanc mbuo se daaih zoux. Liuz mbuo hiuv gorngv mienh laaix nzuonx seix liuz ninh maiv haih nyanc ziangh seix nyei nyanc hopv. Mv gunv mbuo nyei die maa fai ziangh jienv naaic ninh hnamv mbuo ndongc haaix nyei, korv-lienh mbuo ndongc haaix, mbuo kungx butv deix baengc, butv deix haah baengc fai nyanc mv duqv hnaangx henv ninh zungv nyiemv aqv. Liuz hnangv haaix nor mbuo zaangc mbuo nyei die, mbuo nyei maa, mbuo nyei ong-gux liuz, mbeix buatc aeqv, ninh daaih mangc mbuo butv baengc aqv. Ninh hnamv mbuo naaiv yaac butv baengc oc. Youz aengx zuqc daix jai daix dungz sipv. Mbuo oix hiuv gorngv laaix ih jang i dauh fin-saeng gorngv laaix se hieh guaiv mienv fai jaa zienh nyieqc gueiv oc. Mbuo heuc jaav nyei zienh nyieqc nyei gueiv yie gorngv daaih lorqc. Mienh muoz haiz hniev nyei. Se mbuo zaangc jienv jomc wuov a'jang gorngv mbuo za'yietv za'nyeic nyei, yie haiz tongx guon fin-saeng gorngv taux zaangc daanh haac daanh, longc ziex meic haaix naaiv ziex nyungc ziex zaeqc longc saan fai ceix taux jaa-fin, deix laaix yietc zungv mbuo heuc jaav nyei zienh. Liuz dongh gorngv taux nyieqc nyei gueiv se ih hnoi yie haiz wuov fov fin-saeng gorngv dongh wuov lekc sieqv jaav mienv naaic deix laaix yietc zungv dongh deix mv baac mv liuz oc, mbuo oix hiuv gorngv mienv naaic za'gengh yietc waanh. Dongh wuov Tin-Hungh zunc njiec naaiv baamh gen daaih bun mienv mbuo maaih ziex nyungc mienv, sui gouv mienv fai yuoqv-fiu mienv fai maaih ziex nyungc sin mienv mbuo camv nzengc mv baac miuc-mienv ziex fingx naaic mbuo hiuv gorngv mbuo Iu-Mienh kungx zaangc dongh mbuo a'jang mbuo saauv ga'daaih daaih wuov deix mv baac yie bieqc hnyouv gorngv daaih maa ong-gux ninh hnamv mbuo lorh mbuo mv butv baengc nyei. Ninh hnamv cui mbuo yaac mv butv baengc. Ninh daaih mangc mbuo lorh mbuo zungv longx haic aqv nyei. Mv baac gorngv ninh mbeix buatc liuz butv baengc aqv hnangv daaih mv zeiz mbuo nyei ong-gux. Yie bieqc hnyouv hnangv laaix. Laengz zingh Tin-Hungh. Za'gengh longx haic. Laaix tov zuiz aengx tov dipv, jang haiz fin-saeng gorngv, se gorngv mbuo mbeix buatc mbuo domh mienh daaih lorz mbuo nor, mbuo oix zuqc hnangv gorngv oix zuqc sipv aqv fai zeiz oix zuqc daix dungz daix jai fai oix zuqc sipv zoux wuonh fai nyei jauv oc. Hnangv gorngv ndau waac domh mienh daaih lorz mbuo fai domh mienh wuonh mbaeqv fai wuonh daaih lorz mbuo naaic nor, mbuo yietv buatc yietv hiuv duqv daaih lorz mbuo naaic, mbuo oix zuqc sipv mienv fai oix zuqc zoux wuonh fai nor? Oc, zeiz oc. Hnangv gorngv mbuo mbeix buatc liuz aeqv, mbuo mienh biauv nyuoz zoux mienh butv baengc aqv. Ceix jang yie haiz wuov tongx guon fin-saeng gorngv, mv gunv mbuo nyei die fai mbuo nyei maa ziangh jienv mbuo hnamv ndongc haaix, liuz ninh nzuonx seix fai ninh, mbuo heuc gorngv maengc liuz oc, nzuonx seix mbuo mv nziex mv gorngv taux die maa aqv. Mbuo yaac mv gorngv taux ninh mv norm mbuox hnangv yie nyutc zeiv yie tong-baaux naaiv yaac mv gorngv tong-baaux aqv. Nziex wuov dauh nzorqc ndiangx fai wuov ga'naaiv lunx cei daic cei zuangx daaih muoqv nyanc, mbuo hemx hnangv naaic aqv. Naaic mbuo zeiz tongx ninh mbuo hnamv nyei, mv zeiz hemx naaic oc. Nziex mv gorngv, gorngv cuotv ninh nyei mbuox ninh ziouc daaih hoic mbuo, mborqv mbuo, bun mbuo butv baengc daix jai daix dungz ziec ninh aqv fai siangx ninh fai bun ninh nyanc aqv. Hnangv naaic mbuo jaa yie haiz wuov gorx-kuon fin-saeng gorngv, mbuo hiuv hnaangx hiuv baeqc nyeic hnoi hnangv zeiz nyei, Mbuo gengh wuov siang jaa-fin laaix, jaa-fin lunx mbuo heuc jaa-fin lunx laaix, dauh ngamv daic laaix mbuo heuc jaa-fin lunx, mv gunv baeqv 90 hnyangx, 100 hnyangx yaac heuc jaa-fin lunx. Liuz hiuv 120 hnoi liuz mv hiuv hnaangx wuov, hitv ninh wuov doqc ninh nyanc haaix nyungc mbuo hnamv daaih maiv haih nyanc orqc. Nor laengz zingh oc, laengz zingh wuov tong baac fin-saeng oc, duqv porv mengh duqv aengx taan bun mbuo bieqc hnyouv. Nor bun cing fin-saeng aac, aengx maaih deix haaix nyungc aengx jaa bun mbuo duqv buatc taux aengx gauh mengh deix fai aengx caux tipv deix nyungc fai hnangv jiex gorngv nor, zeiz nyei zinh ndaangc mbuo maiv gaengh hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo hnangv naaiv nor sienx, mbuo hnangv nor zaangc mbuo nyei diex maac ong-taaix, mbuo hiuv gorngv mbuo laaic duqv gorngv, ov, naaic ninh mbuo nyei wuonh baeqv, ninh mbuo zien nyei wuonh baeqv. Mv baac aengx tov tengx jaa deix hnangv jangx tong baac fin-saeng duqv jaa nor gorngv, ih zanc mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei, mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh mi'aqv. Liuz Tin-Hungh aengx hnangv nor njaaux taux mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv nyei, bun mbuo bieqc hnyouv mengh taux gorngv diex maac nyei wuonh baeqv ninh mbuo daic liuz ninh mbuo mingh haaix, ninh mbuo maiv haih yiem naaiv baamh gen aqv, maiv haih aengx bun mbuo zaangc aqv. Wuov nyungc hnangv naaiv nor, aengx tov wuonh cing fin-saeng tengx porv mengh deix, aengx tipv deix oc. Ok. Hnangv nor gorngv taux jaa gorngv taux diex maac fai ong-gux daic mingh liuz, aengx oix zaangc, oix hiuv duqv gorngv oix gengx nyei fiou, wuov fiou fuqv fai fiou yiemh gong fai tongx nimc hnangv nor zoux. Mv baac yaac aengx gorngv aav daaih yietv mbeix buatc yaac gorngv butv baengc aqv. Nziex mbuo nyei daaih ong-gux nzuonx daaih muoqv mbuo aqv. Hnangv gorngv zeiz zien hnamv mbuo nyei ong-gux, ninh nzuonx daaih mbuo gorngv zaangc wuov bun ninh zaangc liuz bun ninh ceix fuqv mbuo, ninh nzuonx daaih mv gaengh ceix fuqv bun mbuo, ninh hnamv mbuo, dorh fuqv daaih bun mbuo, mbuo aengx gamh nziex hnangv nor. Gamh nziex maiv gorngv taux zien ninh nyei mbuox, gorngv taux, gorngv meix mingh, gorngv waac-meiv mingh, mv bun mv hiuv wuov nyungc aqv. Hnangv naaic yie yaac mv mengh baeqc naaic weic haaix diuc hnangv nor gorngv ni. Naaiv ih zanc yie sienx Tin-Hungh daaih se hiuv fih ndaangc, yie maiv sienx Tin-Hungh yie yaac mv haih hiuv naaic. Liuz mbuo gorngv naaic se daaih sienx haiz gamh nziex hnangv nor hnangv oc. Ih zanc sienx Tin-Hungh daaih se hiuv gorngv naaiv naaic mv zeiz mbuo nyei ong-taaix nyei wuonh mbaeqv nzuonx nor, yie mbeix buatc naaic mienv zoux bun mienh mbeix buatc dorh ninh wuov norm fangx daaih aengv bun mbuo mbeix buatc hnangv. Mbeix buatc liuz aqv, mienv ziouc daaih muoqv mbuo, mbuo gamh nziex mienv naaiv haiz butv baengc aqv. Butv baengc aqv ziouc aengx mbouv sipv, sipv zuqc mienv hnangv. Mbuo aengx cingv norm faaux mbuox naaic daaih mienv nyei faaux mbuox zinh jaang nyei gorngv wuov, mienh, mienv daaih nduov mbuo tiuv norm mbuox mi'aqv. Norm mbuox naaic daaih ninh yiem. Cingv naaic cingv zuqc dauh mienv nyei mbuox hnangv nor. Se daaih mienv yietv oix lauh mbuo mv baaix sipv ninh aqv. Ninh ziouc dorh mbeix daaih bun mbuo liuz yietv haiz butv baengc gamh nziex sipv aqv naaiv, sipv mienv hnangv, sipv mv zuqc mbuo ong-taaix. Ih zanc nyei hiuv duqv hnangv naaic aqv, za'gengh zien hnangv naaic. Hnangv naaic mienh se daaih gamh nziex gorngv, ov, gamh nziex mv gorngv taux mbuo nyei wuov dauh ong fai siang-jaa-fin, siang kuv jaang daic mingh mv gaengh lauh naaic gamh nziex mv gorngv, gorngv dangh ninh aengx nzuonx daaih ciouv mbuo fai aengx mborqv mbuo hnangv nor naaic mienh naaic gamh nziex sienx hnangv naaic. Zien zien naaic mienv zoux gorngv-baeqc nduov mbuo hnangv oc. Mbuo mienh doic mbuo hnangv naaic. Laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh wuonh cing fin-saeng duqv aengx jaa deix tipv deix bun mbuo duqv bieqc hnyouv taux gorngv hnangv jang mbuo duqv gorngv taux mbuo heuc hiuv taux deix gorngv gengh zien mienv nyei gorn-baengx naaic dongh mienv se benx yietc dauh fin-mienh, ninh nyei mbuox heuc Lucifer, ndongc wuov ninh doix-dekc Tin-Hungh. Liuz aeqv, Tin-Hungh cingx daaih zunc ninh caux jienv ninh nyei guanh wuov deix njiec taux naaiv baamh gen daaih benx yietc guanh mienv. Liuz aeqv, naaiv deix mienv Lucifer, Saadaan fai mienv nyei hungh naaiv heuc Lucifer cingx daaih yiem naaiv baamh gen jiex mingh jiex daaih benx mienv camv, yietc guanh mienv camv haic, nduov mbuo baamh mienh mingh zaangc ninh. Hnangv naaic nor, dongh mbuo zaangc nyei naaic se dongh naaiv deix mienv aqv. Dongh naaiv deix mienv dongh jiex mingh jiex daaih nyei naaiv deix mienv aqv. Mv zeiz mbuo nyei diex maac nyei wuonh mbaeqv, mv zeiz mbuo nyei ong-taaix nyei wuonh mbaeqv, mv zeiz mbuo nyei, mbuo dongh mbuo hnamv nyei wuov deix mienh nyei wuonh mbaeqv fai mbuo nyei fu'jueiv nyei wuonh mbaeqv aqv. Weic zuqc yietc nyungc oix mbuox mbuo hnamv taux mienh muoz, dongh mbuo hnamv longx hnamv hnamv muonc hnamv wuonv. Se gorngv daic mingh nyei mienh nyei wuonh mbaeqv, Ging-Sou duqv porv mengh nyei orqc, gorngv ninh mbuo mv haih daaux nqaang nzuonx aqv. Liuz yiem wuov Ging-Sou nyei waac yaac duqv porv mengh haic hnangv a'jang wuov tong-baaux fin-saeng duqv gorngv nor, maaih mbuo baamh mienh nzuonx seix liuz daic liuz maaih i norm dorngx dongh mbuo duqv mingh orqc. Mbuo nyei wuonh mbaeqv fai mbuo nyei lingh wuonh yietv daic liuz, yietv dangx qiex liuz, mbuo nyei wuonh mbaeqv mingh aqv, mbuo nyei lingh wuonh mingh aqv, se mingh haaix? Mingh tin-dorngh taux deic nyuoqc. Se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, mbuo nyei wuonh mbaeqv, Tin-Hungh zipv mbuo mingh wuov tin-dorngh nyei wuov njien-youh orn-lorqc nyei dorngx aqv. Liuz, mv baac gorngv mv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh nyei wuov deix mienh nyei wuonh mbaeqv ni, Ziouv Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei orqc, dorh mingh bun njiec, hietv njiec wuov deic nyuoqc, se dongh wuov siouc kouv nyei dorngx orqc, siouc kouv nyei dorngx yiem wuov nyei aqv. Mbuo nyei mienh, mbuo baamh mienh nyei wuonh mbaeqv mv haih aengx daaux nqaang gorngv, O, yie yiem naaiv baamh gen benx mienv jiex mingh jiex daaih, bun mbuo fu'jueiv zaangc, fai aengx daaih haih muoqv mbuo, fai aengx daaih haih lorz nyanc. Mienh muoz, bun mbuo hnamv longx oc. Se gorngv naaiv deix daic nyei mienh nyei wuonh mbaeqv aengx haih nzuonx daaih benx mienv, aengx haih daaih muoqv mbuo, aengx daaih haih lorz nyanc nor, se gorngv bun mbuo hnamv longx deix dien gorngv, dongh mienh, baamh mienh wuov deix dongh ninh mbuo zuqc ganh dauh daix ninh mbuo daic fai orqc, buonv ninh mbuo daic fai orqc, hnangv naaic nor. Se gorngv hnangv naaic nor, wuov deix daic nyei mienh, zuqc zoux doqc zoux hoic nyei mienh, ninh mbuo nyei wuonh mbaeqv, ninh mbuo nyei wuonh mbaeqv hnamv daaux nqaang nzuonx daaih muoqv wuov deix buonv ninh mbuo fai hoic ninh mbuo nyei maengc wuov deix fai daaih zorqv wuov deix nyei maengc aqv, zeiz nyei saah? Se gorngv ninh mbuo nyei wuonh mbaeqv, ninh mbuo nyei lingh wuonh, ninh mbuo aengx haih nzuonx daaih, hnamv se gorngv ninh mbuo oix nzuonx daaih ziangx, ninh mbuo oix nzuonx daaih, mbuo baamh mienh heuc jaauv siouh. Ninh mbuo oix nzuonx daaih jaauv siouh, dongh zoux doqc ninh mbuo, zoux hoic ninh mbuo, fai benx ninh mbuo nyei win-wangv wuov deix, ninh mbuo oix nzuonx daaih jaauv siouh aqv. Mv baac weic haaix diuc ninh mbuo mv haih nzuonx daaih jaauv siouh? Weic zuqc Tin-Hungh mv bun naaiv nyungc leiz. Daic mingh nyei mienh nyei wuonh mbaeqv ninh mbuo mv haih aengx maaih leiz daaux nqaang yiem naaiv baamh gen. Oix zoux longx nyei jauv yaac maiv haih, oix zoux waaic nyei jauv yaac maiv haih. Naaiv se zien leiz dongh mbuo hoqc hiuv taux yiem Ging-Sou nyei waac bun mbuo duqv bieqc hnyouv liuz aeqv, hnangv lengc jeiv nyei orqc, hnangv naaic nor mbuo sienx fai mbuo zaangc mienv nyei wuov deix naaic se hieh guaiv mienv yiem naaiv baamh gen jiex mingh jiex daaih nduov mbuo, orqc, nduov mbuo zaangc ninh. Ninh gunv jienv mbuo, ninh bun mbuo gamh nziex ninh. Fih hnangv nyei zeiz nyei lorqc, ninh maaih qangx ninh haih ceix fuqv fai haih cui mbuo, zeiz nyei ninh haih cui meih mbuo nyei. Weic haaix diuc? Oix bun meih mbuo yiem jienv ninh buoz-ndiev, orqc, ninh gunv jienv meih mbuo, mv baac ninh maiv haih bun yietc liuz nyei maengc taux mbuo dauh dauh baamh mienh. Hnangv naaic nor, yiem naaiv se benx Ging-Sou nyei waac zien leiz nyei jauv, orqc, bun mbuo duqv bieqc hnyouv taux, bun mbuo duqv zieqv taux, orqc, dongh mbuo hnangv naaic nor cingx daaih gorngv, hnangv naaic nor mbuo horpc zuqc zaangc nyei hnangv nor daaih aengx nzuonx daaih, aengx taan, oix aengx benx deix waac naaic aengx heuc mbuo aengx juangc jienv buo norm fin-saeng. Hnangv naaic nor mbuo horpc zuqc sienx nyei se dongh haaix dauh? A'jang mbuo mv gaengh nangc duqv porv mengh. Hnangv naaic nor dongh mbuo ih zanc dongh mbuo baamh mienh horpc zuqc sienx, horpc zuqc zaangc, horpc zuqc gamh nziex fai horpc zuqc taaih nyei se benx haaix dauh? Nor tov wuov tong kuonv fin-saeng aac, tengx dau deix ndaangc liuz, tov tong baac fin-saeng guon jienv meih nyei mic oc. Tong baac fin-saeng guon dauh mic oc. Laengz zingh. Laengz zingh oc. Yie duqv gorngv jiex daaih zaangc mienv nyei gorn-baengx se hnangv naaic. Liuz yie aengx gorngv deix yie ganh nyei maengc bun mbuo lungh ndiev mienh dongh wuov mv gaengh duqv sienx nyei, maiv zeiz gorngv aapv meih mbuo, yaac maiv zeiz gorngv gorngv doqc meih mbuo oc. Naaiv se oix bun taux mbuo corc zeix zaangc jienv mienv nyei mienh muoz-doic. Yie ganh nor ei gorngv yie nyei loz-maengc laaix doh ndaangc douc maengc, zoux sai nyei ziangh hoc nor, gengh mienh buatc yie benx yietc dauh sai-ong yaac maaih jaax zinh nyei. Mienh heuc yie zoux sai-diex nyei liuz, yie buatc deix jauv nor, norm mengh dauh naaic yie zungv maiv longc aqv. Ih zanc yie duqv sienx Tin-Hungh daaih, yie buatc taux yie norm mengh dauh nyei doqc wuov ndaangc douc laaix, gengh zuqc siouc kouv haic nyungc aqv. Gorngv mv gunv mengh mbuo nyei mengh gorngv zoux sai-ong nyei mv baac mbuo zuqc mienv morh jienv yiem. Tin-Hungh korv-lienh yie, cingx bun yie buangh hnangv naaic, yie duqv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh daaih. Ih zanc nor, yie buatc Tin-Hungh nyei waac cingx daaih njaaux yie, mbuox taux yie gorngv, loz-hnoi zoux guen deix yietc zungv nyei gong laaix se tengx Saadaan zoux nyei gong, zoux Saadaan nyei gong, zoux ndortv buonv, zoux daaih ninh maiv maaih haaix nyungc en zingh yaac maiv maaih haaix nyungc daaih bun mbuo duqv longx nqa'haav douz. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih se Tin-Hungh cingx laengz waac gorngv meih goiv hnyouv zipv ninh, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei yietc liuz nyei maengc. Se yiem wuov Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, meih weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, cingx ceix ninh ndoqc Dorn bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn duqv yietc liuz nyei maengc, cingx daaih buatc ninh laengz nyei waac yiem laaix. Yietv nyungc yiem wuov Ti^mo^tai gorngv yiem naaiv seix taux nqa'haav hingv wuov seix yaac duqv taux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Jangx mbuo gorngv jiex daaih gorngv mv sienx nyei ndortv deic nyuoqc wuov deix jauv laaix mbuo yaac hnamv jienv gorngv mbuo mv zuqc mingh laaic yiem aqv, mv zuqc mingh siouc kouv nyei dorngx yiem aqv. Ih hnangv jangx mbuo ceix fin-saeng gorngv taux gorngv mienv haih ceix fuqv nyei, haih cui bun mbuo maaih nyanc maaih hopv, cui mbuo duqv longx nyei, mv baac mienv mv haih bun yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic cingx daaih mbuo muoz laanh mienh yiem naaiv lungh ndiev, maiv gunv mbuo zoux hungh jaa nyei gong fai zoux sai ong hnangv yie mbuo fih ndaangc zoux sai sieqv mienv guix lungh ndiev, mbuo yaac horpc zuqc nzuonx daaih sienx dauh Tin-Hungh, weic zuqc ninh haih njoux mbuo, weic zuqc ninh haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv yiem Yo^han Sou 14 zaang wuov ninh gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo yaac caux yie yiem wuov. Hnangv laaic zoux mbuo laanh hnamv dorngx hec, se dongh norm dorngx aqv. Mienh muoz-doic, yie tov orn hnyouv gorngv, meih mbuo mv gaengh duqv haiz nyei, mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei, meih mbuo gunv lorz bungx hnyouv lorz Tin-Hungh nzuonx daaih, mv dungx zaangc mbuo loz naaiv jiex daaih ziex doic naaiv ninh mv haih ceix haaix nyungc bun mbuo yaac mv haih nyungc bun mbuo duqv longx oc. Se gorngv mbuo sienx jienv ninh, zaangc jienv ninh yiem nor, ninh mingh deic nyuoqc mbuo yaac caux jienv ninh mingh wuov siouc kouv nyei dorngx. Yie duqv orn deix hnyouv mienh muoz-doic oc. Laengz zingh oc, laengz zingh tong kuon fin-saeng oc, duqv porv mengh deix. Hnangv nor, Wuonh Cing fin-saeng aac, aengx oix jaa deix fai? Naaiv dauh Tin-Hungh se dongh haaix dauh Tin-Hungh, maaih fangx maaih eix leiz fiem-fingx hnangv haaix nor nyei Tin-Hungh? Hnangv nor nor tov Wuonh Cing fin-saeng aengx porv mengh aengx tipv deix dien liuz gorngv sienx liuz naaiv dauh Tin-Hungh, Tin-Hungh muoqv jiex daaih lorz nyanc jiex fai, fai muoqv jiex Wuonh Cing fin-saeng nyei fai? Hnangv nor nor liuz tov aengx jaa deix dien porv mengh deix dien oc. Ok. Hnangv naaic yie gorngv deix yie bieqc hnyouv, naaiv norm waac naaic se gorngv taux mbuo horpc, ih zanc horpc zuqc zaangc haaix dauh? Zien mbuo nor horpc zuqc zaangc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh ninh ganh zeix lungh zeix ndau, deix zanc mbuo yiem jienv naaiv, ninh zeix daaih. Ninh zeix hnoi ninh yaac bun jiux wuov naaiv yaac ninh zeix daaih. Nyungc-nyungc norm qiex bun mbuo yiem naaiv lungh ndiev maaih, maaih nziaaux maaih qiex naaiv yaac ninh bun daaih. Ninh hnoi-hnoi goux jienv nyei. Dongh wuov Ging-Sou gorngv ninh benx maanc fuqv nyei gorn, yaac benx maanc fuqv nyei Ziouv, yaac dongh ziangh maengc nyei gorn, yaac dongh wuov maanc muotc nyei Ziouv. Naaiv mbuo horpc zuqc zaangc naaiv dauh. Ninh yaac bun mbuo ziangh maengc, bun mbuo cuotv seix, aengx bun mbuo maaih ziangh hoc guei seix. Ninh aengx bun mbuo duqv njoux. Naaiv ninh laengz nyei waac naaiv se Tin-Hungh haih zoux duqv nyungc-nyungc naaiv mbuo horpc zuqc zaangc naaiv dauh. Mienv naaic ninh mv zeiz haaix nyungc. Mienv naaic daaih Tin-Hungh zeix ninh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh hnangv. Liuz ninh zoux mv horpc Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh zoi njiec naaiv baamh gen daaih faaux faaux njiec njiec, nduov mbuo zaangc. Dongh ninh gorngv ninh ceix fuqv, Lai fin-saeng gorngv ninh yaac haih ceix fuqv nyei. Mv baac ninh ceix fuqv naaic ninh zorqv Tin-Hungh nyei fuqv daaih bun mbuo hnangv. Ninh mbuo laengz ninh nyei, ninh hnangv nor. Mv zeiz zien naaic, mv zeiz ninh ceix fuqv, yaac mv zeiz ninh nyei fuqv nyei gorn. Ninh zorqv Tin-Hungh nyei daaih bun mbuo. Ninh oix dangv Tin-Hungh nyei fuqv, ninh haih dangv nyei. Mienv naaic, mienv haih dangv nyei. Hnangv naaic se daaih mbuo gorngv maiv horpc zuqc zaangc mienv, horpc zuqc zaangc Tin-Hungh. Zaangc Tin-Hungh mbuo daaih duqv fuqv zipv yiem Tin-Hungh daaih aqv. Zaqc yiem Tin-Hungh daaih aqv, mbuo mv zuqc guiex Saadaan, mv zuqc guiex mienv nyei buoz-ndiev hnangv nor. Yie bieqc hnyouv naaic, liuz aqv, aengx maaih gorngv taux mbuo, mbuo horpc zuqc zaangc Tin-Hungh, se dongh mbuo daic mingh Tin-Hungh yaac dorh mbuo mingh yiem wuov longx nyei dorngx, tin-dorngh dorngx ninh aengx bun mbuo haih nangh njiec nqaang wuov, Tin-Hungh aengx laengz jienv aengx bun mbuo mv norm zuiz nyei sin zuqc jauv nie mingh, zuqc daic, haaix dauh yaac zuqc daic nzunc. Liuz wuov ninh aengx bun ganh norm sin daaih ziangh jienv hnangv fin-mienh nor, za'gengh hnangv fin-mienh, za'gengh benx fin-mienh aqv, wuov nzunc yietc liuz maiv daic. Hnangv naaic, naaiv se dongh Yesu zoux mv norm fangx zeiv bun mbuo duqv buatc. Yesu ninh ganh benx baamh mienh daaih, ninh yaac aengx ganh daic mingh, ninh aengx nangh daaih. Se gorngv haaix dauh sienx ninh nyei mienh, kaux ninh dongh wuov zeix ninh zuoqc nzuonx daaih hnangv naaic, Yesu daic mingh aengx nangh daaih, mbuo baamh mienh daic mingh aengx taux ziangh hoc ninh aengx bun nangh daaih, yaac hnangv ninh nor yietc liuz mv daic wuov nzunc aac. Hnangv naaic maaih deix mienh gorngv zoux nyungc wuov ih zanc yaac mv buatc nangh, daic mingh mv buatc nangh, mv gaengh taux ziangh hoc, mv gaengh taux ziangh hoc, mv gaengh duqv nangh mbuo mienh aac. Tin-Hungh dingc ziangx nyei. Wuov zanc Yesu naaic ninh zoux daaih nuqv bun mbuo buatc sienx ninh hnangv. Ih zanc douc gan fiev jienv Ging-Sou bun mbuo dauh dauh sienx hnangv. Mv zeiz ih zanc oix bun mienh, zoux bun mienh nzunc nzunc zoux bun mienh mangc daaih sienx fai? Mv zeiz hnangv naaic. Mingh gaengh taux ziangh hoc, zanc mbuo zunh jienv mingh yaac sienx jienv mingh. Naaiv se daaih mv gaengh buatc jiex yaac mv buatc cuotv daaih se mbuo se daaih gorngv sienx wuov joux waac se gorngv buatc jienv nor mv zuqc sienx aqv. Hnangv naaic yie oix gorngv mbuox deix yietc zungv. Naaiv mbuo horpc zuqc sienx, horpc zuqc zaangc se Tin-Hungh ganh. Tin-Hungh zoux duqv nyungc-nyungc, mv maaih cuotv liuz Tin-Hungh mv maaih haaix dauh zoux duqv haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo mienh naaic puix duqv zaangc nyei fai? Mv puix duqv zaangc. Mbuo mienh aeqv, mbuo ganh nyei mba'biei zungv mv zoux duqv. Ging-Sou daaih gorngv, meih ganh nyei mba'biei liemh diuh meih zoux mv duqv. Se gorngv mbuo puix duqv zaangc nor, mbuo zoux duqv cuotv nyungc ga'naaiv naaiv. Hnangv ndau wuov mbuo nyei gaeng-zuangx nyim haaix nyungc naaic, mbuo ganh yiem, mbuo ganh nyei nzuih yietv gorngv cuotv daaih bun duqv maanc mienh longc mbuo nyei wuov nyungc aqv, se puix duqv zaangc aqv lorqc. Mbuo yiem liemh nyungc mv zoux duqv ni. Hnangv naaic mbuo gengh mv puix duqv zaangc aqv. Puix duqv se Tin-Hungh puix duqv zaangc hnangv. Liemh mbuo nyei nyanc hopv wuom, Tin-Hungh zeix ziangx bun mbuo, mbuo kungx zorqv nyanc hnangv. Mbuo zungv maiv maaih haaix dauh zeix cuotv haaix nyungc ga'naaiv bun ganh dauh, mbuo naaiv haih heuc ganh dauh zaangc mbuo duqv. Mbuo yaac zuqc daic nyei mienh yaac zuqc daic fih hnangv nyei. Naaiv haih daic nyei mienh caux daic nyei mienh haih zaangc duqv. Tin-Hungh naaic yietc liuz maiv daic, se daaih mbuo horpc zuqc zaangc naaic dauh hnangv. Hnangv nor, zien jauv naaic hnangv naaic. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, Wuonh Cing fin-saeng oc, duqv aengx jaa deix aengx porv mengh bun mbuo duqv aengx bieqc hnyouv deix. Hnangv nor nqa'haav laai tong bangc fin-saeng aqv, aengx tov tong bangc fin-saeng tengx jaa deix dien yaac tipv deix dien oc, gorngv taux sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh muoqv jiex tong bangc fin-saeng nyei fai, daaih lorz nyanc jiex nyei fai, fai oc, liuz tong bangc fin-saeng. O, laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng naaic gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh daaih lorz, Tin-Hungh mv daaih lorz mbuo nyanc oc. Maaih Tin-Hungh ceix fuqv mbuo hnangv. Liuz zinh ndaangc hnoi yie mbuo ngam corc sienx Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv mbuo deix sienx Tin-Hungh mienh eix, gouv tov Tin-Hungh hnangv, mv ziec Tin-Hungh. Ih hnoi Tin-Hungh nzuonx daaih mborqv mbuo hnangv wuov mienv wuov, mbuo lorz mv buatc fiou lorqc. Laengz zingh aeqv, mbuo oix hiuv gorngv taux mienv, mienv ceix fuqv fai Tin-Hungh ceix fuqv. A'jang mbuo gorngv taux mbuo horpc zuqc sienx, yie haiz mbuo cing se gorngv horpc zuqc sienx zaangc se zaangc Tin-Hungh. Mv baac mbuo ziangh jienv nyei mienh, mbuo caux mbuo daic nzuonx seix nyei mienh, jaa yie haiz kaeqv fin-saeng gorngv, mbuo zungv mv haih jauv win oc, mv maaih jauv siou aqv. Mv baac mbuo mienh ziangh jienv nyei mienh naaic, mbuo za'gengh maiv haaix naaiv fuqv ceix bun ganh dauh zeiz nyei. Liuz mbuo dongh wuov mbuo maaih Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei, maaih nyanc maaih hopv, maaih lai maaih hnaangx fai maaih hmeiv camv, mbuo duqv siemv bun ninh morqv mienh, jomc mienh aqv. Liuz mbuo naaiv hnangv nor mbuo daic nzuonx seix liuz, mbuo maaih fuqv daaih ceix bun mbuo nyei naamh nyouz, mbuo nyei fun-faqv, mbuo za'gengh mingh pien meih oc, mbuo pien Tin-Hungh nyei fuqv daaih gorngv laaic mbuo nyei. Yie bieqc hnyouv gorngv taux zaangc mienv nyei jauv fai dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei jauv. Jaa yie haiz wuov cing saeng gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac daic. Zaangc mienv nyei mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo daaih daic. Mbuo yiem naaiv seix zaangc zoux nyanc zoux hopv, longc kaav nyanc longc kaav hopv, hopv liuz mbuo daic diev, mbuo daic diev haic aqv. Mv baac yie funx daaih, ninh mbuo gorngv sienx Tin-Hungh yaac daic, mv sienx Tin-Hungh daic zien nyei. Jaa wuov cing saeng porv mengh gorngv taux mbuo nyei norm orv sin naaiv, mbuo nyei ong-taaix Aa^ndam da'yietv dauh mienh baamz zuiz. Mbuo nyei sin daaih benx zuiz mienh nyei sin. Mbuo daic, mbuo norm orv sin daic hnangv, mbuo nyei lingh wuonh maiv zuqc daic. Se mbuo nyei lingh wuonh duqv njoux se hnangv haaix hnangv yiem wuov Laauc Yaangh Sou 20 zaang 15 yiemc gorngv, se gorngv haaix dauh nyei mbuox mv fiev jienv ziangh maengc daan zuqc zoi yietc douz-koiv daic da'nyeic baan. Orqc, naaiv se mbuo maaih eix leiz gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc mv gunv meih zaangc haaix nyungc zienh, zaangc haaix nyungc mienv yaac baac, meih nyei mbuox laaic mv fiev jienv Tin-Hungh nyei ziangh maengc daan. Meih mv sienx Ziouv, Tin-Hungh mv fiev meih nyei mbuox ziangh maengc daan. Hnangv Janx nyei waac gorngv, không viết sách đầy sự sống, anh sẽ bị ném xuống hồ lửa. Se eix leiz meih nyei mbuox mv fiev jienv Tin-Hungh nyei ziangh maengc daan zuqc ndioux yietc douz-koiv. Liuz, jang yie haiz wuov cing saeng gorngv taux gorngv mbuo nangh, se mbuo buatc Ging-Sou gorngv dauh dauh mienh daic mingh haiz Ziouv Yesu nyei qiex ziouc yiem wuov zouv nangh daaih. Mv gunv daic mingh biouv jienv ziex cin hnyangx, ziouc haiz ninh nyei qiex yiem wuov zouv nangh daaih. Zoux longx nyei mienh nangh daaih ziangh jienv. Zoux waaic nyei mienh nangh yaac zuqc nangh daaih zuqc dingc jienv zuiz. Yiem wuov Yo^han Sou 5 zaang 28, 29 yiemc Ging-Sou mbuox mbuo, maiv gunv sienx Tin-Hungh mv sienx Tin-Hungh, mbuo yaac zuqc daic nyei. Daic mingh mbuo aengx zuqc nangh. Mbuo mv hnamv mingh go, hnamv mingh wuov ndaangc, mbuo gorngv laaic daic liuz ziangx aqv, se binc ei jienv mbuo nyei zuiz zoux jienv mingh aqv. Ging-Sou gorngv daic mingh aengx zuqc nangh oc, mienh muoz. Liuz maaih deix mienh muoz gorngv, daic mingh aengx nangh daaih yie maiv sienx. Ninh nyei orv sin yaac huv nzengc, benx nie nzengc, mbungv yaac huv latv nzengc, mv maaih ndeic nyungc aqv, aengx haih nangh. Bun mbuo bieqc hnyouv gorngv mbuo baamh mienh naaiv Tin-Hungh longc haaix nyungc zeix daaih? Longc nie zeiz nyei. Yiem wuov Tin Deic Douh Sou da'3 zaang 29 yiemc gorngv, meih nyei sin se longc nie zeix daaih. Meih aengx nzuonx mingh benx nzunc nie, weic zuqc meih mv muangx nyei waac. Mbuo mouz laanh mienh mv gunv zoux jien, zoux fouv, zoux hungh diex, zoux baeqc fingx nyei mienh, zoux nouh nyei mienh, yaac zuqc daic. Daic mingh mbuo nyei lingh wuonh aengx zuqc nangh daaih, zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic mbuo mienh muoz-doic haiz liuz mbuo oix sienx gunv binc sienx duqv nyei. Yie sienx Tin-Hungh daaih naaiv yaac duqv Tin-Hungh goux jienv camv nyungc bun yie duqv baengh orn. Liuz yie laengz zingh Tin-Hungh aqv. A'jang wuov yie haiz i dauh fin-saeng gorngv taux zoux mienv nyei jauv mengh dauh mengh hoc, yie yaac mv zuqc korv-fiqv. Liuz fih ndaangc hnoi yie mv gaengh sienx Tin-Hungh, yie yaac korv-fiqv nyei. Ih zanc yie duqv mingh zunh kuv fienx camv dorngx mienh muoz-doic dongh wuov, ninh mbuo zoux sai nyei mienh fai singx mienv ong nyei mienh, ninh mbuo maiv nangc zipv mienh. Mv baac maaih dauh baav yaac zipv nyei. Maaih deix kungx laaic duqv ninh mbuo cong-mengh haic, guai haic. Hnangv jaa yie haaix taux kuon saeng gorngv jiex daaih wuov, duqv mienh heuc mbuo zoux sai-diex, haaix norm laangz da'faanh mienh guai mienh hnangv yaac daaih heuc mbuo zoux sai-diex aqv, cingv mbuo mingh doqc sai, zoux zih zioux yienh doqc sou biuv aqv. Mv gunv zoux wuov haaix nyungc sai, mbuo yaac heuc mbuo zoux sai-diex aqv. Da'nyeic orqc, laengz zingh Tin-Hungh. Yie zinh ndaangc hnoi yaac hnangv naaic nyei, mv baac yie duqv sienx Tin-Hungh daaih yie haiz mv korv-fiqv mv zic zinh. Duqv ziangh maengc se yietc liuz nyei maengc se mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, yie gorngv njiec mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh. Naaiv deix buo dauh fin-saeng oc, wuov Tongx Gon fin-saeng, Wuonh Cing fin-saeng, caux jienv Tongx Baac fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih mangc taux deix oc, zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh, mbuo zaangc ong-taaix nyei gorn-baengx, zaangc diex maac nyei gorn-baengx, mbuo hnangv haaix nor zaangc, mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv, mbuo hnangv haaix nor sienx, liuz mbuo duqv hoqc hiuv ziex nyungc nyei jauv oc, dongh mbuo sienx mienv nyei jauv. Mv baac nqa'haav dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo hiuv liuz Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv dongh mbuo zaangc naaiv deix jauv naaiv za'gengh oc, mbuo zaangc dorngc, mbuo yaac zaangc daaih maiv maaih gorn-baengx oc, hnangv naaic nor. Liuz dongh mbuo horpc zuqc zaangc nyei se mbuo zaangc Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, zeix mbuo baamh mienh, zeix meih caux yie daaih wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Dongh mbuo horpc zuqc zaangc se dongh naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh haih bun yietc liuz nyei maengc, dongh haih bun meih duqv caux yie duqv bieqc tin-dorngh guoqv wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Maaih nduqc dauh Ziouv Tin-Hungh, maaih nduqc dauh Ziouv Yesu Giduc, dongh haih dorh mbuo duqv taux tin-dorngh, haih bun njoux en mbuo, haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc se maaih naaiv Tin-Hungh, maaih Ziouv Yesu Giduc hnangv orqc. Hnangv nor, ga'kaav maaih hnyouv oix jaa deix nqa'haav nyei fai? Nqa'haav laai fai laaix? Nqa'haav laai nor yie zuqv zunv aqv. Maaih deix jangx yie mv gaengh dau, maaih joux. Bun ziangh hoc, bun ziangh hoc. Dongh wuov gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh mborqv mbuo hnangv mienv wuov nyei fai? Mv joux naaic mbuo mv gaengh gorngv, mv gaengh mengh orqc. Tin-Hungh naaic ninh maiv mborqv mienh. Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh daaih laaix maiv muangx waac, ninh leih go Tin-Hungh, mienv bieqc daaih mborqv mienh, zoux butv baengc naaiv wuov. Tin-Hungh naaic ninh nyei buoz ninh hluo taux dauh wuov dauh nyei baengc longx aqv. Yesu naaic ninh hluo taux haaix nyungc nyungc baengc longx liuz aqv. Tin-Hungh maiv mborqv mienh, ninh korv-lienh. Ninh cingx daaih ninh nyei buoz hluo taux dauh wuov dauh duqv fuqv, wuov dauh duqv longx. Hungh hnangv naaic laaix mv muangx waac ninh leih, Tin-Hungh yietv leih nqoi hnangv, mienv bieqc daaih zoux wuov dauh mienh butv baengc. Nzorng ninh mv muangx waac ninh butv baengc naaiv, yie bieqc hnyouv hnangv naaic. Hnangv Saulo Hungh wuov, ninh laaix ninh mv muangx waac ninh leih nqoi, mienv bieqc daaih zoux bun ninh butv ndin, zoux bun ninh mv nzang, zoux bun ninh kouv. Hnangv nor. Liuz wuov Tin-Hungh maaih nyungc hnangv naaiv dongh wuov setv mueiz nyei dingc zuiz se Tin-Hungh dingc, bun duqv njoux se Tin-Hungh, dongh naaiv nyungc hnangv. Haaix dauh mv muangx waac setv mueiz wuov maiv sienx, ninh dingc zuiz yiem ninh, duqv njoux yiem ninh, weic zuqc ziangh maengc yiem ninh. Deic nyuoqc ninh zeix daaih, tin-dorngh ninh zeix daaih. Haaix dauh ginv tin-dorngh ninh bun bieqc tin-dorngh, haaix dauh ginv deic nyuoqc ninh bun deic nyuoqc. Hnangv naaic Ging-Sou se gorngv Tin-Hungh, mbuo zuqc gamh nziex Tin-Hungh, maiv dungx gamh nziex mienh. Tin-Hungh haih bun, mbuo haih mietc, mienh naaiv haih mietc mbuo nyei sin hnangv, maiv haih mietc lingh wuonh. Tin-Hungh haih mietc liemh lingh wuonh, se dongh wuov dingc zuiz wuov norm ziouc ndortv deic nyuoqc wuov hnangv, dongh norm dorngx Tin-Hungh nyei waac gorngv hnangv naaic. Tin-Hungh ih zanc mbuo yiem seix zaangc naaiv gorngv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv maaih Tin-Hungh mv mborqv mbuo, Tin-Hungh maiv hoic mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, ninh maan taux haaix dauh wuov dauh baengc longx, wuov dauh ziangh maengc yaac goiv hnangv nor. Yie bieqc hnyouv naaic. O, laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng gorngv Yesu nyei buoz huo taux haaix dauh, haaix dauh duqv fuqv duqv longc duqv zorc baengc. Se gorngv mienv nyei buoz huo taux nor, wuov dauh zuqc wuonh dorngc lomh nzoih, huo zuqc nor zuqc wuonh dorngc, dauh zuqc sipv mienv heuc wuonh mbaeqv nzuonx, heuc sipv wuonh. Naaiv se laengz zingh, hnangv naaiv yie tov nzunv zunv deix oc. Naaiv ih muonz yie za'gengh longc hnyouv muangx haic. Ganh longc hnyouv muangx jiex dieh ziex nzunc wuov, mbuo cuotv camv nzunc mv baac ih muonz yie ganh gengh haiz, gengh longc hnyouv muangx. Weic zuqc yie mv nangc duqv haiz taux deix jauv-louc, gorngv taux ndau wuov mbuo zinh ndaangc mbuo mv baac zaangc mienv nyei lorqc, mbuo ong-taaix zaangc mienv, mbuo die mbuo maa mbuo zaangc mienv. Zinh ndaangc yie ganh mv baac faix-faix daaih zaangc mienv. Ninh nor mbuo mv hiuv, ih zanc hiuv duqv gorngv deix fin-saeng naaiv ninh mbuo benx sai mienh, ninh mbuo daaih gorngv naaiv hiuv duqv ninh mbuo waac za'gengh maaih hieh soux, maaih hieh dauh, za'gengh gorngv zien nyei, zoux jiex daaih nyei ndau wuov waac, mv zeiz gorngv nzipc mienh nyei waac daaih, borqv mienh nyei waac daaih gorngv. Yiem ninh mbuo waac za'gengh laengz zingh camv, yie za'gengh longc hnyouv muangx haic oc. Liuz naaiv yie muangx duqv nor se yie mv baac hiuv jienv naaiv gorngv taux gorn-baengx, taux ndau wuov ong-taaix nyei gorn-baengx nor se buatc maiv nangc, lorz maiv nangc buatc, lorz maiv nangc buatc gorn-baengx oc. Gorn-baengx maiv nangc zien, maiv haih lorz mv buatc, mv duqv haaix norm dorngx daaih yaac maiv hiuv oc. Naaiv se gorngv taux gorn-baengx, taux zaangc ong-taaix nyei gorn-baengx nor haiz maiv nangc, lorz maiv bangc buatc oc. Aengx gorngv taux mbuo zaangc mienv se weic ndau wuov mbuo hnamv mbuo zien-zien nor ndau wuov ong-taaix naaic maiv zeiz ong-taaix mi'aqv, benx mienv. Mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz ong-taaix, mv zeiz mbuo nyei ong-taaix, mv zeiz mbuo die, mv zeiz mbuo maa, mv zeiz mbuo nyei douz zong oc, se benx mienv. Naaiv mbuo zaangc naaic se zaangc mienv mi'aqv oc, zaangc mienv. Weic zuqc mbuo zaangc mienv se mbuo gorngv zaangc ong-taaix se weic mbuo zorqv ong-taaix nyei mbuox daaih bun mbuo zaangc, zien-zien mv zeiz. Naaiv se nzunc zunv. Liuz nor se mbuo zaangc se weic mbuo oix duqv fuqv duqv loqc, duqv ndau wuov mbuo ong-taaix fai mienv fai ceix mbuo duqv fuqv duqv loqc, yaac duqv mengh dauh, duqv mengh dauh, duqv mengh hoc oc. Liuz naaiv aengx da'nyeic se duqv fuqv duqv loqc la'haaix jauv, aengx da'faam nyungc nor weic zuqc gamh nziex, gamh nziex mbuo cingx daaih zaangc mienv oc. Mbuo mv zaangc ninh haih muoqv mbuo, haih daaih zoux hoic mbuo la'haaix, mbuo oix zuqc zaangc, zaangc jienv gamh nziex oc. Liuz nor ndau wuov Tin-Hungh buoqc fin-saeng gorngv, se gorngv mbuo zaangc mbuo oix taaih mbuo nyei die maa ong-taaix mbuo nor, mbuo horpc zuqc zaangc fai taaih ninh mbuo nor, dongh ninh mbuo maaih jienv maengc tauv qiex ziangh hoc, zoux mv gaengh jiex seix ziangh hoc oix zuqc taaih. Yie buatc fin-saeng zorqv Ging-Sou daaih gorngv mbuo oix zuqc taaih mbuo domh mienh, oix zuqc taaih ninh mbuo, dongh ninh mbuo maaih jienv maengc nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc taaih, zuqc mangc longx oc. Longx mbuo domh mienh. Aengx ndau wuov, se gorngv weic mbuo mv zaangc mienv, mbuo zaangc Tin-Hungh nor, weic haaix diuc mbuo oix zuqc zaangc Tin-Hungh? Weic zuqc Tin-Hungh se dongh ndau wuov zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc yaac zeix mbuo wuov dauh Ziouv, zeix wuov dauh Hungh oc, zeix mbuo dauh yaac maaih hatc maaz hingh jiex mienv, gauh hlang jiex mienv. Yaac aengx da'nyeic nyungc nor se mbuo mv dauh Tin-Hungh, mv dauh Yesu, ninh haih nzaaux mbuo nyei zuiz, yaac haih ceix fuqv ceix loqc bun mbuo camv haic oc, tengx mbuo, bun mbuo maaih za'gengh zien nyei orn-lorqc, zien nyei njien-youh, mv zuqc yiem wuov mienv nyei buoz-ndiev, mv zuqc gamh nziex mienv oc. Mbuo maaih Yesu mbuo hingh jiex mienv. Yaac da'faam nyungc nor se weic zuqc Yesu, mbuo sienx Yesu se weic Yesu bun mbuo duqv siang-ziangh maengc, maaih yietc liuz nyei maengc, yaac maaih tin-dorngh, laengz jienv maaih ngaengc waac gorngv maaih tin-dorngh bun mbuo caux Yesu yiem, Yesu yiem haaix mbuo yiem wuov. Naaiv se benx yietc dauh mbuo horpc zuqc zaangc nyei se Ziouv Yesu oc, mv zeiz zaangc mienv. Mienv nyei gorn-baengx naaic se gorngv lorz maiv nangc zien, lorz maiv nangc buatc, lorz maiv nangc buatc, lorz maiv nangc duqv oc. Daaih Ging-Sou fiev jienv mengh nyei. O, naaiv se ih muonz nyei yie duqv zipv nyei se mbuoqc naaiv, hiuv duqv aav laai duqv zipv deix haaix nyungc fai oc. Liuz nor nqa'haav laai bun dien ziangh hoc laai liuz nor mbuo guon nor fai aav laai. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Ih muonz mbuo duqv juangc jienv, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh duqv duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Laengz tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv dauh dauh oc, liuz bun mbuo duqv hoqc hiuv dongh mbuo lengc jeiv nyei mbuo sienx nyei mienh mbuo haih duqv hiuv taux naaiv deix oc, mbuo mv jangx gorngv zaangc ong-taaix nyei gorn-baengx se hnangv haaix nor daaih liuz, mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo duqv sienx kaux Ziouv Tin-Hungh liuz, dongh mv gaengh duqv sienx wuov deix oc, mbuo duqv bieqc daaih muangx liuz, tov mbuo koi hnyouv, koi hnyouv daaih oc, lorz taux Ziouv Tin-Hungh, lorz taux dongh mbuo horpc zuqc zaangc nyei wuov dauh zien-zien nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo horpc zuqc zaangc nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo oc yietc zungv. Yaac hnangv nor nor nqa'haav laaiv oc, hnangv nor ih muonz oix tov gorx-kaeqv dorh mbuo daux gaux. Laaiv ndau wuov maaih daux gaux ndau meih mangc buatc haaix dauh nyei fai? Yie buatc maaih dauh heuc Manv nor. Heuc Manv ninh gorngv heuc mbuo daux gaux weic deix ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo nyei hmuangv doic daaih zaangc loz-jauv, loz-dorngx, mv haih, mv gaengh goiv hnyouv nzuonx daaih zaangc Ziouv nor. Liuz nor heuc mbuo daux gaux deix Manv nyei hmuangv doic. Liuz nor meih buatc deix haaix dauh nyei fai? Mv duqv buatc oc, mv duqv buatc, mv duqv buatc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec dorh ziec meih Ziouv. Meih za'gengh zien wuov dauh Ziouv, ziangh jienv wuov dauh Ziouv, hnamv haic yie mbuo dauh Ziouv, zeix lungh zeix ndau, zien maanc muotc wuov dauh Ziouv. Yaac meih za'gengh maaih hatc maaz hingh jiex mienv, hingh jiex nyungc-nyungc. Yaac meih yaac gengh maaih hatc maaz dongh haih nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, yaac haih tengx yie mbuo biaux ndutv mienv nyei jauv, yaac kouv naanc nyei jauv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh oc. Meih gengh benx nduqc dauh Ziouv hnangv, dongh yie mbuo horpc zuqc zaangc, horpc zuqc fu-sux, horpc zuqc zunh meih nyei kuv fienx bun fiuv sienx nyei mienh duqv hiuv duqv haiz, ninh mbuo haih duqv nzuonx daaih sienx meih Ziouv, duqv kaux meih Ziouv yaac duqv siang ziangh maengc yiem meih Ziouv. Yie mbuo dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz yie tov meih Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mv deix i buo dauh fin-saeng, Tongx Baaux, Tongx Kuon, aengx caux Wuonh Cing fin-saeng, ninh mbuo buo dauh ninh mbuo zuqc bieqc naaiv dienx taaih daaih fu-sux meih, gorngv taux ninh mbuo lorz buatc meih Ziouv hnangv nor sienx meih Ziouv, meih Ziouv hnangv nor tengx ninh mbuo. Yie mbuo gengh laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Yaac tov meih Ziouv jaa ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo, yaac bun cong-mengh ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih ziangh hoc haih fu-sux meih Ziouv camv jienv faaux, zunh meih nyei kuv fienx, dorh mienh muoz yietc zungv daaih nzuonx daaih sienx meih Ziouv, zipv siang ziangh maengc yiem meih Ziouv yaac maaih njien-youh yiem meih Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec meih Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz yie mbuo tov dingc zienc mbuo naaiv, yie mbuo jangx taux yie mbuo nyei dienx taaih muangx dienx taaih nyei mienh camv dauh yiem naaiv, yie hnamv daaih ziex dauh zungv duqv hoqc hiuv taux ziex nyungc. Tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo oc. Yaac jangx taux lengc jeiv nyei, jangx taux dauh Manv, ninh ganh maaih hnyouv guaax taux ninh nyei hmuangv doic ziex dauh mv gaengh duqv sienx Ziouv. Tov meih Ziouv ganh tengx mv dauh Manv nyei mienh muoz doic haih mau, haih maaih hnyouv mau, maaih hnyouv nqaatv nzuonx daaih lorz meih Ziouv, sienx meih Ziouv, duqv zipv zien baengh orn, zien njien-youh, yaac duqv zipv nzaaux nzengc ninh mbuo nyei zuiz, yaac maaih buonc yiem wuov tin-dorngh guoqv. Yie mbuo dorh ziec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo tov dingh njiec, yie mbuo tov juix yie mbuo nyei dienx taaih nyei gong bun meih Ziouv dorh jienv mingh wuov douc. Yaac yie mbuo ih muonz yie mbuo duqv hitv njiec bueix m'njormh. Tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh fih hnangv nyei, yaac caux mienh muoz yietc zungv fih hnangv nyei. Yie mbuo hnangv naaiv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Hnangv nor laengz zingh oc, fin-saeng, laengz zingh fin-saeng i buo dauh guangc jienv ziangh hoc daaih yiem naaiv, yietc norm lengh ziangh hoc, i norm ziangh hoc. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv. Ceix fuqv bun gorx-kaeqv fin-saeng caux laaih fin-saeng oc. Baengh orn nyei oc, baengh orn nyei. Ceix fuqv oc, kaeqv fin-saeng, laaih fin-saeng oc. Bye bye oc, bye bye. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh hlo jiex, biux mengh yiem Yesu. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo dauh duqv ziangh maengc. Yesu duqv benx baamh mienh, buangh jienv njang-laangc njiec taux baamh gen, siou kouv weic mbuo. Ninh zuqc daic cingv Ziouv ceix bun nyei en, bun Yesu njiec taux baamh gen, zuov mbuo nzuonx yiem zuiz nyei dorngx cuotv daaih, weic oix lungh ndiev mienh zinh ninh zoux Ziouv.